iqighailo, eno niye Alhou kepi ithilo. Shiaye qo lo ije sükhenani, ayeghi lo ije sükhenani. Itehiye kha kikhi kighini shiluve penike, ado akiviu pesü New Reverend Doctor Z K Rochil aki. Alhou she. Apa Alhou shikimthi ani. Ninguno ambi botlono aküpü hipau rüshupo püzü püghüke. Kunoqo kumo sakea ipi atsa pimighi ninguno khuqhejuke ike nzakhiu kakheli Alhou no li petha chenike, li nilolo loghe, ni sapheu kaghato nilolo loghe, eno xakhemiye WSBK kirin kilono lunishiko kümsülve, ana likpheye thekhlano azanoqo lunishiko kümsülke. Alovili nikhu ake, Alhou no akütsü küntsü pu idijina, husüsü ningu aghinji kutomo hone shiani. Alhou pelono kuphu tsana mgha keu shulupeni, leshe 85, ajo 4 lono 6 lo phini, kuchesü aqau paghi keu ngo, akitheu dolo atsa kila kutxinani. Nthoputho tsülo, ke tilhotemiqo ye nthoputho pikeu mthananke, ye kümsükela ashaja lo mapu khekhu iveke, achugha lo kizükela ta ashaja lo ipeghi vekeu ti nthoputho. Püzü akeu toi shuluvelu pikeu tsa piani cho. Aqau lo ye ti ni khükithe tsülo piani. Nthoputho tsülo, o ni kha kulhou. Eno, ni lau omlo kighide ikhipeu ive tsülo. Noye pulhapu ju ni lau amlo ide anani kesha. Noye tiqheli kümtsü lo omlo ide anani kesha, ou timiqo pelo olau alokivi shilu apenike. Noye ningu pesü xükithetsü monani kesha. Itaghi Jeremiah ake 23 ajo 29 lo, otsa ye amtoi ke, eno aihesü no atu amno shi hephove keu toi ke kumo, ipi Ampeu no sheshe. Aihesü pa keu martul, khulam tsono ti. Ike Alhou tsa ye amtoi, Alhou tsa ye martul, atu ghi hephove chekeu toi ke ishi piani. Itijina Alhou tsa chilu sü aghini jikutolo Alhou tsa chilu anani. Alhou tsa no amtoi ke ningu kümtsü piti peni. Alhou tsa no martul toi ningu mlo kümka hephosü peni. Ipüzü kümtsü no mgha keu shulupeni. Apa Alhou no kime keu vechono niu pasü niu küvi jimo pana ishi hi kichekcho director shipüzü ningu akupughi itsüni huthuani. Ashika tolo mgha keu shulupeni ina akini shiveni. Lhokeu lhou. Nono ni lhothono kua, nono ni pelo khani peno thoro kua, eno itaghi nono ni khakulu shi keu shikimthi na. Tsala phila süpüzü mbe botlono inikhusu ighi anike, aghungu küda püthokeu hipau küpü ghenguno, ningu ye asa tsügholo xükithe hosho süvepu, hino akichi puju keu shi, kuhothune shi ani na hiwo. Aküpü hipau nono akütsü küntsü lo Ampeu Jisü. Atsa piu nono kishelu keu nza kishu kakheli. Eno ni thiküzü kaghato. Nono aka thosüla pakümatsü pu asheshu toi asheshu apeni. Khakhemi aghungu ne tsütsüghü khi Jubilee kütagha akemiqo nigholo ighi anike ningu mgha she. Nono panongu shiaji pivi tsana. Itijino sü aghini jikutolo niu pulo tsü akeu kümtsü pishi pulo ithulu püzü, ni vile peno ningu kümtsü khasüsü okizü lo ighini. Eno aghungu lo lephe azanoqo ighi ani. Panongu no alephe keu chilu püzü, ni ghungu no alo vipelo. Alhou tsa chilu, Eno alokishele phe khakhe kümla hipaqo, ninguno ithulu püzü kaghi, akoye pa hutsüsü ashi hopeniu Alhou she. Alhou ghungu kimthena ighena, ningu kümtsü kümghatsü asa tsügho, nono tuzomzo tsüna akolo upuchiche kemighi, ngo sümla püzü, Alhou no chine ki pusi ighena küma keu shilupeni. Eno aküpüghi pala kughumi pemi kümtsü kümghatsü lo akoto shi, wakheu pasü nivkhu. Ashe koku tolo angwa ghana pethulu apeni, ni küpüghü kugha pesü ola khiva tsake, aghungu kimthena ighena ningu kümtsü chikulu vesü lo pi, apu joku, anu joku, aghungu kimthe joku no küma keu khube vani. Amen. Lhoshe. Khashi akukuhou tsala phila aketoi. Hi amthakhi tsügholono tache ninguye spiritual awakening küpüghü. Aghungu küxü lo küdapüthü keu küpüghü. Ninguye atsüuye kümtsü tsükhütsüvai nguani, timi ningu ghungu küxü lo. Aghungu küxü lo, aküpülü küxü lo, züchei amoama lo, ningu lüthü ghungu küxü, tipau hu cheju ghi aküpüghü hipaqo lo sülukeu shini shiani. Alhou timi küpülümiqo, ningu ilo ghi püzü cheju chekeu, kiu toi kütsüni ala, kiu toi sapheni ala, kiu toi phe momu aküpüghü khiluni ala ishi pikeu tipau shimoni. Ikemu, ningu pututa küxü ghenguno, Alhou kilo jupuku aküpüghü hipau lo sülukeu shingine. Lothemi lakhi no pastor vilo ishi pepe. Pastor, ye akuhakile ilo ghi ke timiqo alo shikoha moe. Ku ithulu kea, ishi pi pavilo ighi jukele. Khami no phone chikhani, khami no hu shani, hu shani pu, küpüza pa ilo akuhakile ngo angemu timi khuma mlo tsükhi kuha keu tipau ithumla ishi. Ike pastor no pavilo ishi maye. Ajukhu lo azü lesü tsüpu. Noye azü hipau kuha ke dolo kitlamu kighiji lakhi mlekhi kepu. Akukuho ki home khalo. Ishi tipike kuchono. Lothemi tipau no. Pastor no ajukhu lo azü lesü tsükeu tipau pesü. Akukuho ki home kha tikuha ke dolo home khapu, ghuthu kingkuthu home khapu. Pele pele mo kea, pele mo. Shema no akuhakile kütami ku shi akeno ithulu ithumla kea. E kumo ithumla. Nono kiu shine no cheghi angeno okümla pu tipau lo nono omlo süvaye kumo ithumla nenge. Kemu nono thime kütau lo jupuku vaye kutomo no distract shive kepu ithulu nengine. Teo Alhou timiqo. Ina hukuthu jina, he Alhou je lono nongu lau piani. Amlo mthe mthe ishi püzü, kütsa ghi na, saphe ghi na, akighini shi ghi na, alephe ghi na, khakha ghi na, kiu kiu shinamu. Nono kiu aphe pu shilu kepu shi angeno tipau hu Alhou lau la kuju beghi. Aho hipau hukuthu lono kishekha shulu penike, hukuthu tsa hipau pesü nongu lau piluani. Aghungu küxü lo küdapüthü keu, ningu aghini avelau, Sunday avelau ye ningu ghungu küxü lo ningu kümtsü züda ithughuve keu shinolo. Itehi aküpüghü lo aketoi. Kha kikhi ghushoghili shilu penikeu ado pesü itimi phatsüveni. Hello, check. Alhou no paju kimihi lono timi losü. Thokha lo Ampeu shilupeni yetsü. Ampeu Alhou no akhi kivi pe kümgha tsükeu lo pa sümsai no pa laghi lo aghukulu shi chepeni ye kekuloi. Timi küxü lo atusho jeli kusholu cheni. Hami no alo kivi alo kuno. Hami no shilu küsa pükhimla keu dosholu acheni. Alo kivi alo kuno dolo, iqighai alo phulu chenima. Shiluksa pükhemla keu dolo, iqighai alo phulu chenima. Ampeu ye ningu gholo ani. Ampeu Alhou ye ni khilemu pheve ni chemoi. Iqighai lulo, eno, Ampeu Alhou ye khu keno tsaqi ithululo. Iqighai keu küpülü nanu xapu lulo, tipau no küpülümi küxü laghi kuchou vetho tolu nani ke. Sim Baptist Akuko Purana Bazar Spiritual Awakening, ikigha keu xükikithe. Feel redemption on the wind. Forgiveness like the tide rolling in. Wind. Oh, I can feel redemption on the wind. Forgiveness like the tide rolling in. Oh, I can feel. Oh, I can feel redemption on the wind. Forgiveness like the tide rolling in. Taking up the space where shame has lived. Receiving all that you died to give. Let the wind blow, let the tide roll, till the earth knows you're a God of love. Oh, I can see a valley of dry bones, rattling, moving bone to bone. You breathe the breath of life into our lungs, marching on our knees, we march to love. Let the wind blow, let the tide roll, till the earth knows you're a God of love. Let my dry bones sing a new song. All the glory to the God of love. Hey! Revival's in the air. Catch it if you can. It's moving on the wind. The dawn is breaking. Oh, lift your eyes to see. He's better than your dreams. Everything you lost, love's returning. Hey! Let the wind blow. Let the tide roll. Till the earth knows you're a God of love. Let my dry bones sing a new song. All glory to the God of love. All the glory to the God of love. All the glory to the God of love. Itimi phavecheo no, ighono, alokipu shighi, Alhou jukivu shitsüghi, khakikhi ghushoghili shiluvekeu lo, itimi pha, eno tilehi sakiphemiqo kümtsü kümgha keu shilupeni. Akeu itimi hili kümghali, lina itimi lakhi shiaghi pinamu, ishi itimiqo sasü alokhi, pana kheshoqo sasü idoi kutokithi tsüke, ighono li shikimthi. Ngo bujumo va kyo. Akeu itimi na itimi shiaghi pinamu pana khesho sasü idoi kutokithi tsüke shikimthi ke baniwa. Ighono akeu lono shikimthi. Ningu gholo akimchi shighi ningu no kusükeqo aki kithe kutomo ningu gholo ani. Ikeu itehi panongu pesü ishi ghutulakhi ningu gholo kile kithiluveni shiani. Inoli Kakheli Inato Jimomi ghutulakhi, madam wala no ghutulakhi puthots. Oshikimthi kavets. Liye ningu kümtsü no ithai ketoi. Women Secretary, Department of Women Ministry, WSBK. Agho kütsü Alhou no, agho kütsü ajeli kutomo acheni, timi kutomo agho kivi ithulu Alhou qe acheni. Ikemu, li lolo akivi, alokiu kutomo ithulu chekeu gholo, ighono, minimlo ikeu. Nye timi minimlo ikeu ngo timi kivimiqo ye ighono ilo cheni. Ike ti akighe ti pikhamom nongu no ithive. Ike tipau gholo totimi lighi lakhi ke. Ipu WSBK lo ighono phu ithai shipüzü agho kütsü kivi. Alaghi thokha lono kiu lono mu mqemleive mopu Alhou no agho tsükeu tipau pesü. Kulo lau Sümi paza aküpülü khüla. Ningu paza shipüzü WSBK lo ighono asachu shighi Alhou qe akeu lo. Ishighi, ighipüzü ningu no aghungu khüla, ni Sümi Baptist akukuhou, Puna Bazar lo aghungu khüla, küpülümiqo küdapthu tsü masa ani ipi lilau asa shikela, ado akiviu ko phetsüpüzü ghi ningu gholo sütsa keu lo, ighono alokivi shi li ikhilu ani, eno li pesü nongu lau kile kithi sütsa ani. Tipau gholo itaghi, ningu khashiye akimchi shighi WSBK kighini kila. WSBK kighini kila no xakiqhemi. Alhou no agho tsüpüzü Alhou qe akemi tomo ani. Ikemu ningu ye khashiye akimchi shighi WSBK kighini ki lehina aki ES lau tsüpüzü. Tisheno kuchou kiye shipüzü pana tsügho apa chepu pesü ningu xaxetsü penike kusükeu lo. Ishili New Reverend no piveke toi. Ighono aghungu küxü lo tüghümtü tsüghü khü shipüzü Alhou no agho kivi tsüna Alhou qe achekeu lo pana tsügho apa chepu. Utulakhi ino ishi panongu je phisü tsükela utulakhi alana puthugho püzü akukuhou mlau aju piyetsü peni shiani. Reverend Kikhevi Su. Oshikimthi Reverend. Ino Vihoto Shuhe. Oshikimthi. Vitoli Rochil. Vitoli Su. Vitoli Simi. Ni anya ti ithum lapu phisi danga shikimsü kenu apikemtsa ithugha inge te küthükeu. O tipau gholono Vikheli Aomi. Ti pana tsügho apa chepu. Akukuhou ye kütüta, khamna Zükehe, khamna AK Industry, khamna Dimapur, khamna Upper Assam, khamna Hoito, ishi ti hula hilana ikemu panongu ye ti WSB kena akimchi shighi, WSB ke kighini kila success shipüzü chena, khakhe kümla sha chenge, pana tsügho apa chepu ighipüzü, he atsala kini küthüla ningu khakhe ani kutuani, Ampeu Alhou vecheo no, panongu pe itha tsüna, mütsümshe shighi, Alhou küpüghü itaghi ni kom, ghenguno aghi keu ghi, ningu lau kile kithi tsüwonani, ishi keu ningu kighini le itaghi akumto shi panongu shikumto tsüani. Tipau gholono itaghi, ighono itaghi akimchi shighi ningu gholo, ningu ye tihi aküpüghü jeli shina matsa pimi, momu khakhemqo ye, kusa chengemu, aleki phemi ye inapügha kusüchemo. Ike khashi ningu ighono akimchi shighi aleki phemi amqo lakhi kusani, tiye Ingulho Lephe, Thilixü Ghami Baptist akukuhou lo aza pana toku atsünipu. Ajo akughi ghi ighono alo, akughoki ghi ighono alo, aghokütsü ghi ighono alo kiqoani, khamna drum pen, khamna guitar pen, o khamna ti kukeno kukeno tihi musical instrument jeli pepu phethuveni. Ike aghokütsü kutomo akeu panongu amqo shipüzü Alhou jukuvü shitsü cheni. YouTube qo lo ye panongu ju ithulu acheni, panongu lekiphe ithulu acheghineni. Ikemu live tiampi no phepüzü Alhou jukuvü shikeu tipaqo ye ti ningu ishi no khami ye ithulu ve aghili vekemu ningu akichiu no ti ishi no panongu ithulu ghi tipaqo shiani shiani. Panongu no hi ningu no aghungu xüla küdapthu keu küpüghü ningu spiritual awakening küpüghü hipau lo hukuthu lo nekishe kha kuto panongu no alejo vecheo Ampeu Alhou jukuvü shitsü ani shiani. Utulakhi nongu atsünipu nongu alono puthugho süpeni nongu shikimthi ani. Shikimthi qalnani. Itehi ye, ningu akimchi le chilve kepu shini. Lothemi Model Colony IC no Boto Aye, Lothemi Pala Kihimpemi, eno Ili Tolika Achumi, ishi ado pesü nongu tsüveni, pashila Ingulho Lephe, kivektsüghi ghi alephe lupenghi ado kivi pesü nongu tsüani. Yetsa piu no pike, aküxü hipau ye, ado kepi. Tiqheli ghi eno veyani, kemu ye ghi khaye, atholo acheni. Ningu küxü ye lokuthu ghengu kumo, idi ovenani. Mulu no igha ighi, eno igha ovya ketoi, ningu ghi ye ghi kha, khiveno venani. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Hello, check. Alhou she. Akiqheu lono Alhou shikimthi. Ado kivi bo ithukulu ghenguno. Kristo mqo kutpo pe, kakha pe, kuha kiu ye kiu toi, jukighile pu, alo kepu kelai. Ni Purana Bazar akukuhou no. Timi lokha jeli küpülümi kije angino, kümtsü hekütsü no, aghungu ghüthipu xüni keu nguno küpüghü ipo shilo akeu lo. Ishi ningu inglo lephe qoghi alo kivishi osülo ani. Ninguno itiji ale kini pheni kuto ani. Ale atughu ye ilolo vütsü ipikeu tipau le pheni. Ale akiniu shighi ninguno pheni kuto akeu ye leshele akheno küthüla akeu. Ningu ye tipau lo iki pheno inglo lephe, worship band ipi ningu khakhi püzü no ale phe acheni. Tighenguno ninguno ale akiniu ye ningu lütla kiki kile kithikeu shighi, ningu kimiji nongu lau kile kithikeu shighi pheni kuto ani. Ni toku anike, kemu lakhi ningu lo ighi mlava, tiye kütami kumoe, kemu no ex women pastor Esther, Madam Esther ke, ike pa ye, akuholo kümlami kehu, pa ye izu masa kepu shive, Cambodia la izu ve, eno ningu no ale kuto akela ningu lo ighi mlave, itheghi akuholo shi mighi ani, pu pa ningu lo ighi mlava, kemu pa kighini, pa nguagha ye ningu lo ani, ipi aküpülü shi ani. Tighenguno, ningu ye, ino pulani ni, Purana Bazar kukuhou lo ye, ale kiphemi akighiche gholo ghi akighiche amqo kutomo ani. Ikemu ayekhulo ghi ashikhulo alo kutola jove ba angave jeni shi. Tighenguno kajikhan le ye test kuto ghi avehu pu kehu. Tighenguno aküpüghü ipo lo ningu amlo kulo ghi shipu, akshi le vechono ighi kulumi qo kümghatsü, akshi le vechono Alhou je she khenike pi. Ale khami ye ningu ghono aqo phenani, no ighi ningu lo küxü no ighasü no phelo ba alo. Itiji pe amo kema ado kütau itishi nani kepi. Ipo pesü no kümtsü lo pithilo ani. Alhou she. Lo. Akheno kütülo akeu pesü. Ingu lolepe ipikulu. Ulo kinimi iri kükhano. Aje shekheni ke pulolu. Aje ipi pughenuno. No kütülo lolo vipandani. Ingu lono lovi, ilo lono lovi. Lejo kumo kivi pepesü, ilo sheni. Ni küxü tivi lo lomo ke, kutolo pajuküvü shitsüni. Ni tutu ashe kashimo ke, kutolo putuhono pashipili cheni. Jisü no ochejeli pe inanu shitsü. Aleki pegho kivi ikümghatsü. Kungumi ghono süno pasheni. No kutulo pashipilini. Kungu kükakum tolono. Ingu lolepe ono oshecheni. Nile joku ngozü talono oshekhe oshipilini. Ingu lono lovi, ilo lono lovi, lejo kumo kivi pepesü, ilo sheni. Ni küxü tivi lo lomo ke, kutolo pajuküvü shitsüni. Ni tutu ashe kashimo ke, kuto ingu lolepe ono oshecheni. Ighono alolono ipeghi angulho lono Ampeu shekhevekeu Ampeu Alhou no nongu kümgha tsa peni. Taghi Alhou juküvü shighi nongu lekiphe inisi wunike rükhani. Itohi aküpüla aketoi apunoqo shu kükümgha kukhu kighini besikepu shini. Apunoqo khijehi ghaingena, ghutulakhi shikimthi nongu alano ghutulakhi shipu thogho spenshani. Shikimthi iqaveni. Apu hijeje ningu gholo kuhou lo ghi ani. Apunoqo xükushupu ghenguno inikhutsüni. Nikukuhou lo aki qhedone tonike shiani. Aza chimemi akhe shou ani. Shikimthi apunoqo pelo axükushu shibzü. Panongu sükusho eno kichekho lono azanoqo eno atiani liqo pelo aloi nulughi xülupeni akighini kimiji atughu apunoqo xükushu ghenguno inikhutsüpeni shiani. Tipau gholo Alhou tsa no pikeu ye apuno akibo kütsü ishipe. Ipu apu ye akibo chineu. Apunoqo pelono alakhi tipau lo iqalu penike inikhutsülo. Nikukuhou lo apunoqo khije angena. Iqi akichiu amchiu alayeu lono apulhothe kutolo apunoqo pelo akibo lo akipuluvecheo no akibo kütsü shilupeni ke tishi apunoqo ghenguno inikhutsü lo. Alhou tsa ningu asala revival koha kela apunoqo Alhou ikhovenikeu kütüghütsükeu ani tipaqo Ampeu Alhou pelo papulo shiaghi akükau Hezekia no küxü tukiqhetsü ketoi apunoqo küxü tukiqhetsü peni ke tishi inikhutsü. Hi akimji ghono akimchi shighi apunoqo ghenguno küthü tinguna alaughi Alhou no nongu lolo müzüsü tsaye apunoqo ghenguno tishi inikhutsü peni shiani. Apunoqo no tishi iqave kohei loghi ayemno ghutulakhi ningu ala puthugho püzü aqo shi akighini shi püzü niu atsa piliu Inoli Kakheli Inatho Jimomi li pelono salakhi kini inikütükha tsüpeni ningu akighini shini. The ajikipe no jukivi Lhou. Lokuju lono ni kime ni kupe no ni kughatsü chekeu Lhou. Akishi akiküsü kümsa kümtsü pesu kizü khütsülu pagha ni kupu kümtsü otsüküzü ke. Ni Purana Bazar Baptist Akholo apunoqo kümtsü pesu ni khüla küsütsü ani. Ampeu shikimthi. Nona akibo lakhi no apu shilaghi keu ye, okimiji kuloghi, okipugho kivi kuloghi, apu lakhi lo kükapani ihu, alakhi polo iqa akeu jeli, kükümgha kapu shilu ke, Ampeu no apunoqo kümtsü shou mekhi tsasa atsüma, shikimthi ani. Hallelujah, Lord, shikimthi. Apu hili lo kümeghi kümtsü shou. Ujina amchi shipe khitsü. Uki küpüna pana kümtsü shou ye püpe khitsü ye ni ono shikimthi ani. Hallelujah. She. Aküpüna thogüzü shipe osasü kütsü lokham kishi. Ampeu no kümtsü peni ko shikimthi ani. Hallelujah, Lord, she. Ampeu shikimthi no kime kütsü kütsü kati. Apunoqo kümtsü lo kümgha lo de keu lo kütsü, shi lo kütsü pesü. Kümüküno shi kümghatsü no. Ashong kümtsa no kütsü shi küsü no. Eu he shi. Akibo sa. Akibo lagha no za kibo shi Ampeu no kütsü peni kibo no shikimthi ani. Hallelujah, Lord, she Ampeu shikimthi. Ampeu kibe ki kheo no ne kibe kütsü küsü no. Apu kumo lono mo lono. Oki kime lono puto süpe mone kemu Ampeu. None shi kuha kimi chono. Ampeu apunoqo kümtsü shou mekhi tsasa tsü peni kibo shikimthi ani kakuwe. Hallelujah, Lord, she. Apunoqo pala no kataqa oki meno, otsüküsa no, oki hono, apunoqo khulupeni ke. Ampeu no kümghatsü peni kibo no shikimthi ani. Hallelujah, Lord, she, Lord, she, Lord, she. Oni miqhemle kimni no jela no apunoqo mikutsü gholo kila kümgha keu shilupeni kibo no shikimthi ani. Hallelujah, Lord, she Ampeu shikimthi. None kime tsümo kela Ampeu khulum lono. Oli khike tighono. Apunoqo kümtsü pesu ni khüla khitsü ani ke. Ampeu kibe ki kheo, oshikimthi ani, oshikimthi ani. Iti sene hi bulaghi, apunoqo kije hino, okümla chine kile loghol va kena. Ampeu no panongu kümtsü shou mlo kiqiktsü sa tsüpeni ke oshikimthi ani. Hallelujah, Lord, she, Lord, she. Alhou kukho kupuno khagha pa ishi hove chono tikümtsü Jisü jeni nthavetsü ani. Akhushul peni, Alhou pivil peni, kükümgha khukhul peni. Abraham nono osasü kütsükme khige nono Abraham vilo ishou ipilgewe. Hile apunoqo pala no ghi oshou kivi shilupeni, nono panongu kümghatsü peni oshikimthi ani. Joshua nono ni eno kibo ye Alhou qhene pike kwa. Apu hipau qo pala tishi pilupeni, tishi pilupeni. Tiye kükümgha tsa kuloghi ke Ampeu. Joshua no huto akibo sasü azo halupeni va, hallelujah, Lord, she. David ye omlo kucho ke. Apu hipau qo ye omlo kucho apu shilupeni. Ampeu no panongu küpülü pe khotsüpeni kibo shikimthi ani. Enoch no ye ampe khekthük tolo sasü alache kümtsa pike kwa. Apu hipau qo pala no pana kha ke timi sasü alache kümtsa lupüzü no Ampeu. Kükümgha papu shilupeni kighenguno oshikimthi ani. Hallelujah, Lord, she. Ampeu. Nono ikümgha tsümo ke dakhala ni opheni chemo pike. Pana pakhini kümtsü pi pheke. Nono pa jeghi kilive tsümo kükümgha kuhulo tsükewe. Apu hipau qo je kilive tsülo. Eno kükümgha je tokulu je shi tsülo. Hallelujah, Lord, she Ampeu shikimthi ani. Aküpülü küthogüzü shipüzü no, ophemo no, osümsa no, okiho no, opulü khukhul ke gholo kila Ampeu. Kükümgha papu shilbu. Pana jigugho, pana tiqheli, pana lagha ye. Tiqheli na tiqheli kutola mgha chepeni, mgha chepeni keu shikimthi ani. Otsa na kiu kütügha ani kena ishi ahoi pa khol kive chona Jisü chena inthave tsani, inthave tsani. Apuno kümtsü pesü o cross phivila khiva tsake. Nono panongu kime khitsü, kupu khitsü, müzüna o sa chuluri, o tukho tsomlo tsa ithi ghi khol kive chona. Toka kümtsü la, kükümgha mheghi ghili peni, tokulu mheghi ghili peni, khakulu mheghi ghili peni ke, apu hile gha kemu kümtsü pesü o la khive tsüghi, mgha peniu, mgha peniu, mgha peniu pi, Nazareth nagam Jisü jela nani khuani. Amen. Alo she, alo she. Shikimthi, inkulu vekeu lo, kümgha keu shilupeni. Akhoto sala kikini pesü ishi pithive tsüni shiakeu ye. Te ighono kupukuno shighi kutope pani, ikihu, ti keu ala, kiu kena ti kusho kighe akela, munuve püzü alo iloghi lumove kithi shinamu, hilehi athiu. Apshono alulo shi kutopüzü ninguno pe itha chekeu tilehi LED ighono kije süve püzü alokipu shighi akungu aghi kutokugho pesü qhipepa tsani ishikeu. Kümtsü pelono alo kümsü shighi ye munuva ke ithulu moni ake pi alolo kümsü mo püzü aye kupukuno shi kugho kumo shighi kutope pankeu. Titoi kümtsü pelo hila alo eno khalachiu tishi kuholu penke nongu lau, tihighi pesü pithiluani. Khalachiu ngo akeqo ye ji ithulu ani mode. Ithulu ani pani. Tinguna alau, tiningu ye aho akuchopu ti live shanani. Ikeu nikukomi, momo, khiwala, nikuko u YouTube lo ilo ghipüzü, aküpüghi hipau julu aghi aye. Ono khile khile, aye khachiku khile khile ngono juaghi pinamu, Ampeu Alhou no nikukomi no hi, aghungu khüla küdapthu keu küpüghü kuholo akeu kükümgha, oughi shilupeni kepi nongu lau atsa highi pesü ishi piluani. Tipau shilono, ningu akighini vehulo, ado kivi ipaqo aküpüghü akhudo kiu shiangena tipau do ithi ghi pe ithalu keu lo kükümgha ingene. Tighenguno, apaza noqo shiaghi na, akimani pu shiaghi na, lhothemi shiaghi na, nono kiu kimiji kümsü kimghei pulo pini angeno tipaqo ghenguno cheghi püzü akhua akighini lakuju shilunani. Xakiqhemiqo ye, hilehi akuko uti, guest house lo nguani, eno akighini avepu shikemi ye, cheghi püzü ti, hulehi akighini kilono tishi panongu sasü, kupo shulughi akhua akighini do lulunani keu, hipau pesü ishi pithiluani, itiji akighini lakuju shini shikemi ye, ahoho thiu. Akoi khave kethiu ti chukukusho shive keu keno kutokughou luve pena paye, aitache kutolo. Ti akighini mishiaghi na panongu züve masa kewa. Ike ti aitache züu no ti kiu keno akhua akighini lakuju aghi aye, kutokughou pesü ghipüzü tishi panongu lau akighini mighe lupeni ke tihi pesü pithive tsani itiji aitache züu no, aitache kutolo. Thanau inakhe hoho ye ningu aitoku lono kuhoi lonani. Aküpüghü ye ti, media la süve tsani keu ni ti aküpüghü tipaqo kümtsü phisü moveni ikemu. Thanau ni küpülü eno ni ghungu küxü xideni. Tihino ti ningu atsani heti shipüzü, ti inakhe aitoku lo kuhoi lo kepu shinani, thanau ghi Ntsapiliu, Inoli, Kakheli, Inatho Jimomi, New Madam Vecheo no, Alhou shepe shinani, ikeu thana inakhe aitoku lo kuhove nani keu, akighini, lakuju shini shikemi ye inakhe, aitsügho lono tsüni dolo, tiche ghipüzü, xakiqhemiqo ye ti akulo shi nguaghi nani ke, ikemu nongu no ighi paye te panongu ye ti kumukumo. Nongu xaxetsü nani shikeu, aitsügho lono tsüni dolo ti inakhe. Akighini lakuju shini shikemi tishi ghipüzü panongu lau, küsalu peni ke tihighi pesü pithiluani. Akoi khave kethiu, itaghi ti, akoi khasüwo ti kiu keno ti chukukusho. Momu kitila akulo khiluve püzü, avelau kukuhou ita ti aibidi, atughu ihepa aibidi tha kuhou lo veno inkeu, aikini lono küthü. Puchou, o ti avela dolo ti, hihi aikini lono küthü do. Ti inakhe no aitsügho lono tsüni do, puchou no aikini lono küthü do. Ishi ti, okhu ala kile kithi ighono ti aghi püzü nongu no lüthülüghü lo panongu sasü küpütsa lupu. Ti tipaqo shilu apa te tini te tipaqo doi te kihi thatsü lo amo. Ikemu akha lo vehulo ye, nongu pulo ado hi kiu pive ayena tipaqo ithighi, panongu sasü kile kighana, ti toi tipek thilu penge tighi pesü ishi nongu lau kile thilu vani. Itehi, xakiqhemi vecheo no Alhou küpüghü, akukolo kütüghü keu ainge tipau pilu penge ado pesü tsüvani. Ampeu Alhou shikimthi ani, akighini shiveni. Akiqheu Alhou. Timi no püghü cheni kemu tokulu ye nono cheni shipe. Aküpüghü keu shi si ighi ani keno. Ado hipau ye ouke. Akuko hipau kimiye kütikeu. Akuko hipau pelo nighi itheghi alau cheu kithelu peni keu. Ayeghi lo jukivi nhemgha jeli. Akikiche qho kivi lo ngo akeu likhi kumono. Akikhi hipau kilisi sükungha lo peni keu opulo keno oe. Tighenguno ishi aküpüghü hipau shi akeu lo, otsa keu, tukhou no küsüpe pa keu ani keno pesü pini shi ani ke. Nono ishi kümtholu vetsü atsa hipau chilu kelo, Ampeu Jisü panongu mlo kükümsü pulono. Ishi atsa lo hipau vecheo no niküta akeu lo khaithoghi ni ipi. Kümsülu pe kepu kükabe sü no tsüpeni ke. Nimpeu Jisü jelo no nipu nhobula khimchin khwani. Amen. Alhou shikimthi ani. Ala khampeu vecheo no ado hipau tsükeu nguno lo kivishi. Ado vekha tsümo kivishi shi ani kemu ado hipau vene shi ani. Ampeu Alhou ki kimiye kuphu kini akümzapu. Ako hipau lo akeu ithulu püzeu no amlo khe ani. Ino keu eno sümsa chekeu, New Reverend ZK Rachel, Senior Pastor, eno paqolo khanamla kemi. Eno ako hipau lo Deacon Board Chairman. Eno Alhou kemi, eno ipuno kemi, zane kemi. Eno itaghi athikizima chelimi. Kijemi kushimi sakphe kimi kümtsü lo shikimthi kebesü no tsüani. Noko no aküpüghü shi akeu lo, ningu ghi, ayeghi hipau lo, noko lo ighini keghenguno ado hami khipe püzü kighini shi ake. Ampeu Alhou no, ako hipau kimiye keu eno küpü keu ghenguno, Alhou tsa hami ishi kütüghüpe pa keu lo, pivetsü nge hile hi ado tsükeu lo puthugho pe ngo ani. Amos akehe 3 ajo 7 lo. Ampeu Alhou ye pano kughupe pa keu pesü, pa kemi thumku mvilo piyesü mo kele khilemu po shipu chemo ishi pe. Ampeu Alhou no, ningu sasü ighi ani püzü, pau ki kime ningu lo akeu ye uno akümzapu ke. Nikuhomqo, apkhau kümtsü pari shitse. Opelo, opunungu akhiveni hile ighilu pekeu ye uno akümzapu e. Sümi Baptist Church Purana Bazar lo kha kemi, Alhou no kijemi kushimi kami kinimi kughupe khitsükeu uno amlo khe ani. Pochekeu yeghi ke, eno itaghi hachekeu yeghi ke, tighenguno, ako ki hipau lo khiche ilo ghilva keno ighono mgha keu shilupeni. Hami, ighilu keu shilumpi, cheja keu siri shi akelo ye munuvene sakene. Nongu no Alhou tsa le pa keu toi, hile akimje shi pa keu toi, Alhou tsa shopu kibe püzü. Ampeu Alhou lo, tamungani inikhulupeni ke shikimthi ani. Ako hipau lo, number 1 lo, Alhou ngo agha, chunda kemi ani ishi penna. Alhou no angu agha, Alhou ngo agha tipau, chunda vetsü kemi ani ishi pene. Akiniu shighi, ino akighi thi alu kütsü, ipi kemi, tipau lo ngo vepüzü, Ampeu Alhou lo. Akükümsü khaide ghülomo kemi hami ani ishi pene. Nna alu kütsü mthono, nna akighi thi mthono, nna pilshulu keu mthono ipi, tipau lo khavepüzü, Ampeu Alhou shikimthi mo kemi ani ishi pene. Aküthü shighi, hami akthi zalono akümzapu Ampeu Alhou no mla pe pane pane. Aküsü lono xüpüthü pe pane pane. Ike tighenguno opelo no ghi, Ampeu Alhou no xüpüthü pe pa keu alono. Ampeu ye kuchoni lo mla vetsüke, nye keu mla masa keno Alhou lo, akükümsü atsa lo hipau vecheo no, Ampeu Alhou lo, chukhe kithele ishi penna. Chukhe kithele ishi pene. Ino no pesü aviu pu shi ani ke. No ye thiveni akeu lo ino xüpüthü pe pani ke. Nono kha keu alono ino xüpüthü pe pani ke. No ighenguno keu mla tsüni ke. Akuchoma shi akepüzü Ampeu Alhou lo. Tukide ighi masa ke ishi pe Alhou tsa aküthü pesü no kütüghü ani. Abidiu shighi. Akuko hipau lo, lukuto, lukuto ipi ani ke, aje tipau ye, hile aghi luvi, kaha aghi luvi. Ikemu lukuto ipi keu tipau, dili lono, ighono ave save püzü, akumo pighi keu pi sani ishi peni. Tighengu lono keu lo, ashiküsü, aghipüzü, ime icheve keu story shive na sake. Tipau ghenguno akumto shi akighini shile ishi peni. Ipüzü Alhou tsana pe akeu ye taghi, apungu ishi pe akeu ye, ishi ahoi pa vecheono, Alhou no akümza pulano cancer sikemi shi vine ishi peni. Alhou she! Aküpüghü pau shi akeu kümsa shimonani. No Ampeu no akükümsü mlalo Alhou shopu küpekelo tokulu ani ishi pena. Mathayo khe 21 ajo 22 lo Alhou tsa ishi kütüghü ani cho. O küpülü Jisü shopu küpelo, nono lajo akeu tolveneni ishi peni. Akütsüghou shi, akuko ki hipau, au ki kha yughono akuloghi kha khipe pani ishi pe. Ikemu, apasü nanu pupuzü au khala khepe ngwani ishi peni. Ike tiye hepho jukeghulo kilo ashi khe küzat po ani ishi peni na. Tighengu lono, au kha ye ighono illa kha khipani kemu, au kha tiküma lo apasü nanu pupuzü, tipau no ananu shipuzü au kha kepe ngwani ishi pe. Tighengu no tipau aghi aye, Ampeu Alhou lono likhive püzü, kümgha keu shilupeni. Akütsü ningu no, timi lakhi no, akukuhou lo register pesü ighi püzü, aki vishi, ahulo no ape kutolo aje ye kithile ishi peni. Ike ishi atsala hipau lo, akukuhou lo sakphem vecheono, akukuhou vecheono aküpüghü shi akeu lo, no mpelo nighi chekcheghi lo akeu tishi ngomono khaideghi lono mgha keu shilupeni shi ani. Ishi akukuhou hipau shi akeu Alhou no akümza pulono akümla shinicheni. Tighengu lono aki shiseno ngo akemi shi aghi na, ame küsü alo rent lo ngo akemi shi aghi na mu, atsala hipau ye oghengu no kha khipe keu shipüzü, akukuhou lo kihiküsü shilono mgha keu shilupeni ke atsa tipau pesü no peni. Ashekau shighi. Apunoqo dolo hami aküxü laghi müzümo keu lono mghamo veni cheni ishi peni. Apunoqo dolo ishi lo akighini shiva, ningu ye tipau ghi joka akighini shiva tsa. Ikemu apunoqo pelo nighi aküxü laghi müzümo no aghi aye. Tishiu kelo ye kütsaveni ishi ani keghengu lono, tipau laghi khiveno, kükümgha laghi khivelo pi. Jeremiah 6:16 lo ishi pe pa keu hipau pesü no nongu qalo shikimthi veni. Amen. Alhou she, Ampeu Alhou no ningu kimiye no pa küpüghü aghi keu pesü ningu lau kile kithi sikeghono, Alhou shikimthi, New Reverend no khakhemqo shikimthi. Ningu hiye Alhou no ningu lau kütüghü keu ye, ningu ye hipaqo ye inthaluve masa ke. Taghi Alhou küpüghü keu aghi keno, kupukuno shighi, Ampeu Alhou pelo ningu lau kile kithitsü ilo tsüpeni kemu itei akimchi shighi, hi akimji tache keu piva keno tipau pesü ningu akighini shiluveni eno tipau gholono, ningu akighini hipau shi, o kümtsü lo alokivi shi, alevecheono, Ampeu shemla kepu shinikeu, akighini hipau shikhive kethiu, aqo shi akighini shikhive kethiu, tikibeghi ningu alephe kepu shini ke, ale, ti ale bo kipemi, tipau gholono ale kishemi, eno tinguna lau ni taghi ale saphe süpenkeu keu noqo, ti ale tishi amqo shighi nongu shipe pangi no nongu shikimthi nongu no tihi akighini shikhive kethiu hilai kughu tsüpeni, eno apunoqo no ghutulakhi hilai chepeghi no tiniu ghenguno inikhu masa keu ani kemu, ino akimji ghutulakhi pisüve tsüpaghi ne. Kümtsü ini luve peni shiani, tehi keu kütüghü tsükeno tipau ino ghutulakhi shi phide tsüni. Alhou nguagha chundave tsüani, eno tsükemi hili ani. Ishi pe ani ke ti ningu, tipaqo hiye mghamo ke, alumo ke. Alhou ngo agha ye te kiu lono kishi ningu no chunda ve angena te palu ke bukto ma angemu pütüta no Alhou loküsü lono tipaqo vethalu püzü ningu hipau ghenguno inikhu thani. Hitoi keqo timiqo pilo Ampeu Alhou no panongu kükümsü mlo pütsa tsüpüzü akivi eno achipiu laghi lo ighiluve penge tishi inikhuni. Akiniu shighi ino akighithiu alokütsü peno Ampeu shikimthi mtha kemi nikukuho lo akeu hipaqo ghenguno inikhuni. Panongu pilo akümtsa aküghüvü akhokighi sheno Alhou shikimthi kheghi khülu penge tishi inikhuni. Akithi eno aküsü kuthoküzü lono Ampeu no xüpüthü eno shipivi pesü akemi anike tipau lo chukhe kithe no itaghi Alhou shikimthi no xülu masa keu tipau Ampeu Alhou lau tishi inikhutsüni. Akukuhou lo lukto Alhou tsa ye aje pikeu no tipau atho shaghi masa keu timi kumo kene kemu akighi acheni kecho. Akighi acheni kekeu, ningu ti, aküpüghü hipau ghenguno ye ningu kupukuno shighi date kini loghi inikhuluva, isünaghi inikhuluva keu ningu ti, hitoi keqo küpüghü anangi keu tighenguno ni ti, akukuho ningu kuhou lo ni shi akeu küpüghü qo ye ti pütsa pütsa no, hila ti akeu iko küpütsa vepüzü tipaqo ye inikhumo va kene. Ikeu, hi akukuho lo lukto Delhi lono ti akumo püsü ighine shi akeu piyesü keu tipau inithani. Cancer küsü lono ishi aküpüghü hipau vecheo no Alhou no shipivi tsüne shi akeu. Cancer epikeu no ti cancer likhi tsa kumo kene ikemu cancer toi keu ighono mishi shi keu küsü kümza phapu kemi ani akukuho lo. Ite azübo heda pesü ngo kemi ani ite ighono, aküsü kuthoküzü tupuloni achipishi move pu sa keqo kümza pani. Ike tipaqo küsü Ampeu Alhou no tipaqo kümtsü lono shipivi tsüpeni ke ningu tishi inikhuni. Akukuho ki au kikakulo ghi khakhi pesü ani kemu ti kichimi nanu püsü. Te ti, atsa kütüghütsa akeu no mütsümishei piva akheküza akuchome. Tipaqo vecheo no Alhou kümla ningu no vekha pesü akukuho ki hipau lo timi sasü mono aghi. Ti tipaqo ningu initha kepu shini. Tighenguno lau no itaghi timi lakhi no Timi lakhi no hi akütsüniu ye keu pe Reverend? Oh, yeah. Ti mighi chocho shi ha kela ti. Timi lakhi no akukuhou register pesü ighipüzü ye kithi akeu. Tiye ti ningu kümla püsa je shi aghi luve nina kivi mla keu nina lhoksa kha keu tipaqo ye ti ningu no küpülüme peno kha keu lo ni kümla tipaqo ye akivi shi yekütsü yekithi ani ke ti tipaqo akiviu yekütsü sa aghi lupeni ke ningu tishi ningu akivimi shipüzü, kaku lo aküxüpu kaku lo ningu kümla yekütsü lukeu shi lupeni ke tishi inikhuni akütacheu no. Apunoqo dolo aküxü müzümo keu vecheo no mghamo venicheni. Taghi tinungu lau kütüghü anicho. Ishikeu, ishili piveke toi, chimemi aki akhe showa inge lukümkha kene. Akimkha vekeu kibo keu toi qanimlo angena, ningu no pishipo, tipaqo jukegho no amlo sakte. Tighenguno ningu apunoqo ghenguno akumtoshi inikhutsü kepu shine keu. Utulakhi apunoqo ampe lhopungu nguno akhou. Ampe lhopungu nguno akhou utulakhi nonga ishi nonga lo putho. Khile khile ngo aghi namu utulakhi ampe lhopungu nguno akhou. Ighono special prayer ye ti ningu apu lho teqo ghenguno inikhutsü masa ningu utulakhi hila aki zu chepeghi kepu shiwe apu. Ti putho ve keqo ampe lhopungu nguno akhou hila ela utulakhi aki zu ipeghi tsü. Nongu ghenguno akighini shitsüni. Apu ampe lhopungu nguno akhou akeqo kümtsü akizu chepeghi na kümgha keu shilupeni ne. Akhu akighini ye hi noi pi ningu vilo pi moluve kemu akhu akighini po ye Alhou pütsa keu ke. Ite hi ningu lau keu hi akimchi shighi tache kütüghü va kena. Tipau gholo ni taghi ningu hi apunoqo ghenguno inikhuni. Eno tipau gholo ni taghi ningu kibeghi akishele vecheo Alhou shelu kepu shinike. Ale saphene shi akemi, ale kishemi nongu shikimthi nongu utulakhi la stage lo ikughuvetsü penge nongu shikimthi ani. Apunoqo ye tikila hili khami atughu jo step lo mi kulimpu nongu shikimthi pa akhavilo no tsüghü puno nongu kihula congregation kudu povetsü penge nongu shikimthi ani tishipu. Ilo ghilvai, akitila tishi kütsüghüve süpeni shiani. Ale Sakiphemi, ale Kishemi, o ti, alebo pene shi akeqo tishi nongu block tok gholveno. Ningu aqo shi ighamku akighini shibzü. Nizakshiu Vitoli. Nokutha inke ina mtsümshe aje pivetsüni. Nizakshiu Vitoli Rochil, li pelono salakhi kini akighini hipau ini kütkha süpeni shiani. Ningu akighini shine. Alhou she, Alhou she. Alhou akiviu, akikheu, akitsülu. Oshikinthe, oshikinthe. Alhou magha chundave chekebe kutow lo ipu akeu. O Ampeu Jisü, o sükümsa lo ighiluve pelo. Ye timi kheu no Alhou magha chundave ankelai. O tsana pamlo pütsa süloi itehi. Oshikinthe. Ina kighitheu ke, ina loktsü ke. O ina ke, isüma shimla ke, sikümsü ke kimi. O Ampeu no itehi pütsa süloi. Akithe, aküsüla no runo shipütsa pa tok phala kesha. Yo. Ola wi selo. Aluko lo. Akithe, Delhi lono pukene shakeu. Kisümjo lono inthanani, Alhou she. Hallelujah. Hallelujah. Kemsü lono shipütsa peni. Aküsüjo lono nyukuko shipütsa peni. Akuko ki bolo, au ki khala. O kichimi nanu kusüpe khape sa yuhu. Alhou, oshikinthe, oshikinthe. O sai chintau kutukutu oshikinthe. O sana ki bolo kutukutu oshikinthe vetsüpeni. Hallelujah. Alhou she, Alhou she. Alhou she. Hallelujah. Aghokulu no kümatsü cheni, itiji Ampeu lo pungu no akhu apu kije hile ghila keno Ampeu Jisü. Hili hi, thau, Alhou tsa no pe pangini, aküsü no kugha vengemi angini, akukuja kümtsü küsü, khapungu vengemi angi ghenguno no, Alhou no ngimi angini, hili hi no kha kiluve ye, Alhou ye opelo no ghi, pa ghenguno mla lupenghi ado kivi tsüne kuta kimi angi ghenguno, Alhou shimthe no oe, apu hipaqo pheve tsükevilo, apu hipaqo kümatsü lo, shekushale Ampeu. She Ampeu Jisü, chimemi lakhi lo ikuveki thuye amla ghime pike tighono azü hili ighi akeqo, akimi hipaqo ghenguno no Ampeu Jisü, akhamzü sheno akimi kha kolpe kepu, kümgha tsüvengeni kighini vetsüani. Ninguno, akighini kimiji kije pesü, ozülo pikhiva keno pututa kichilo no, ighamku inkuvekeu, Ampeu no kime no ningu kighini hipau khuchiretsü no, akuko hipau kümatsü venge, amlo lakhi akükümsü lakhi sheno, apujeku, anujeku, aghungu kimtheu jelo no, tokulu kümatsü venge la jingkuvetsüani. Amen. Leshekiyou no pikeu ye, kithimi ye xü ithügheno, Ampeu shemla, Ampeu mlamla ke shipi pike. Itijino hutha pikeu, apheau kitila, chichi aghini aphike. Yem tiningu itijino tikititi aghi chova aghiu, ite itaghi, aho, küthübidi huno inkeu kümtsü. Tihi, ani qala kusükela, aloki vishi cheghi püzü, Alhou no akha atuthu pesü ningu tsüpe pa keu tipau ye. Ye aküsüzü bolo ikuve ke thiu no ide chile wo, Alhou no ni xüpüthu tsa ye Alhou mla ni Alhou kümla shinike pi pe akemi. Pena akhu akighini shama Alhou no ado agholo ki kivi tsümo vekeu tipaqo kutomo thopi shiva kini. Ikeu Alhou no, ni khü khepe pa tsa ke dolo no, Alhou mla lukeu ile, au kukhu, ena, ni kumto ni heni gho pe phena Alhou juküvü shilukeu te ighono, kije ke, tighenguno, kujo kevi, mza kevi, akhine shinkeu no, Alhou ksa shinkeu no, kujo anpi, ikemu Alhou mla nkeu, Alhou shekhe nkeu te, ningu kujo mza kepu kha kene keu kümsü pelo, alo kümsü tipau, alo penge shikimthe ani. Ite ninguno hukhe lajo ake toi ite ye Alhou tsa pesü ningu lau ningu lo jinke ado tipau ighivai. Niu madam gholo ti akukuhou mkehu kilek thimom kümtsü no ithani ke. Ikemu utlakhi nchepshu Jordana li pesü nongu lau kilek thiven shange ti Jordana Reverend Rochil kepi. Utlakhi, oshikimthi. Ningu kümtsü utlakhi au khukije litsüne. Liye, Upper Assam la WSBK luchelo nguapzü, khashina ikighena, aküvütolo WSBK lo office assistant kümla shiani. Khaniu ghi ningu lo ighi sülu, ishighi, liye, ighipüzü ningu lo sülu akeu lo aloki vishi, li pesü akukuhou mlau kilek thivetsü ani. Itehi, atsapi upelono kupuku no shighi Alhou tsa pesü ningu lo julu penke ado aki viu pesü li tsüveni. Alhou she. Alhou she. Alhou she. Kha kilhou shikimthe ani. Alhou ye ighono loi, Alhou kuthu lono ighono loi, timi kümtsü ighono akivi likhi mla tsüke. Atsa lo hipau ghenguno kichimi timi kümtsü no khekulo shi. Alhou no ni kümgha tsüpeni, ni süsho tsüpeni, ni shipivi tsüpeni ke, ni xupushu tsüpeni ke, Alhou pesü ni meghi shini kepi. Mamzü shi, akhamzü shi no, akighini shi no, atsa lo hipau ghenguno Alhou vilo khuke. Alhou no eti shintho no pi paktsü künghini ningu kümtsü kighini khochile tsüpi shi. Alhou jelo no ishi küpülümi kivimiqo, kupo shulu peke keu talo kea. Alhou no ningu kümtsü sho, pamlo kiqi kütsasa atsüpeni. Itiji Alhou pu ighive kemi kümtsü, Alhou no pa ki kivi kümtsü sho yepuvu tsüpeni. Shikimthi keu Alhou tsa akeu gholo, itaghi shikimthi keu kije pesü new senior pastor, Reverend Doctor ZK Rochil, eno pagholo mla kha ke. Aho kuloghi shilu akeu lo, ni palana ghi, ni khüche ju kithelu bu, ni kisha lo kha je ni kena itaghi, ni ghina no kuto kithena, Alhou qe pivil bingi ghona ado hipau ni tsike pi ni ghona imlo ki qishani ki aki kheulo no senior pastor namla kha kimi kümtsü lo shikimthi lo ani. New Executive Secretary Reverend Doctor Phughoto Sema, aki kheulo no shikimthi ani. Akukhou no yesü yepesü tsüpo keghulo kela aloki vishi, pau kükümgha kighini betsü no ado hipau kuphetsüke new ES shikimthi ani. Eno pau kükümgha petha pesü pano aghungu lo ningu papu shi akeu kükümgha petha pesü akhomu kümtsü lo küsaje lo ani. Itiji no huthu süsü thano thoghu ishi aghini tolo ningu khoni shi akeu lo Alhou kikime müza mghali ningu lo atsüpeni. Eno thosülang no alo ningu palana ghi itaghi aki theshi Alhou süsa chilupeni. Alhou no ningu ghungu kini kakhetsü no kümtsü lolo alo kivi kije, alo kughuno kije ighilupeni. Ino Alhou tsa lakhi itaghi shipisüni shiani. Leshele 62 ajo 5 lono pisoni. O inglho, iqüghai Alhou likhi ngo khelo, kughengu ikukuphu ye palo ani. Palikhi no ituqu eno iqhakulu, iliwo, ni ithave monani, iqhakulu pu eno ijukupu ye Alhou lo bepe anie. Ikumto tuku isshokulu ye Alhou ke. Ninguno ishi atsa to shipu kugha küsaje akeu ye. Leshele 46 ajo 10 lakeu. Iküghai keu xükithe. Iküghai keu xükithe. Ninguno aghungu kütau puthokeu küpüghü shiakeu lo itaghi. Atsa to hipau. Thosülaghi pighi va kemi itaghi. Ishi hipau phukutho ghulo kile itaghi. Ighono nilkhi ni küxü laghi. Ikügha aishipu ghono Alhou philo ngo kena. Kümzapshi. Kükümgha ghi ithulu, Alhou no ni sakitsü, Alhou no ni shikithetsü, ishipu ni qe inglho no alo veni kecho, amlo kiqi shiani, iküghai keu xükithe. Leshele 46 ajo 1 lono, kughengu no khunoqo vilo bikena tipau kutomo no ado hamla no chishi pisoni. Ikemu hukuthu shighi shi ninguno iküghai keu xükithe pi akeu lo. Kuno iküghai keu xükithe kea tipau no hukuthu introduction kilikthi tipau dolo no huthuni shiani. Kuno iküghai keu xükithe kea. Iküghai keu xükithe hipau ye, khilemu timi kükala no shilu chemoe, timi loktsü no shilu chemoe. Kughengu iküghai püzü no ni kükümsü, ni mlo kümtsü he kütsü pesü Alhou phivilo ighini ke hiye Alhou kükala no shinani ke. Iküghai keu xükithe hipau ye Alhou nguagha lono shinani ke. Iküghai keu xükithe hipau ye Alhou ghungu kimthe no chhitoi no shinani ke thono ni kükala shimlae. Timi kihu ni shi kükümsü, ni chipu ghi pukha ve aghi cheni. Ni gho kumomo keu ghi aghi ve cheni kihu, iküghai keu xükithe hipau ye ino pidi ani, Alhou kükala likhi no tokulu pishilu nani. Alhou nguagha likhi no tokulu ani. Alhou ghungu kimithe kükave cheno tokulu ani. Alhou ghungu kimithe no ni lo piti, piti, piti püzü no, ni hakite lono, hakite ke lono, iküghai keu xükithe tipau shilu cheni. Iküghai keu xükithe hipau lo, ni küpülü aticho iqüpelu cheni. Nino Peter atughu, akedo 1, ajo 1 lono 7 lo jukeghulo kile tili ithulu ani. Ameshoi, shuna hipau papünaghi, piti ghuju cheni pa ye kuchou kemu keno ithini keghenguno, ni küpülü tinguno amekshoi ke, piti junani, ghuju nani, pu tipa tikhau no aticho shi iqüphe nani shipike. Eke kughengu iküghai keu xükithe pini keno tiye, ni küpülü tipau aticho shi iqüpheni keghenguno, Alhou kizü lo ikügha aingo masani cheni kecho. Akini ithulu akeu no iküghai keu xükithe hipau lo ye, kughengu ni ikügha aishi püzü no, ni mlo kükümsü kümtsü he kütsü pesü, Alhou kilo likhi jupkhu püzü no ighini keno. Ni ka kheli hipau ye khiu kela. Akibo lakhi lo ni aza shi akeu kutomo aza shi ani kela. Akibo lakhi lo apu shi akeu kutomo apu shi ani kela. Ni lo themu küxü hipau kutomo keu küxü xüla ani kela pi. Ilikhi tsaktsale ami kuchou shi ni phurulu nani kecho. Kughengu ni ikügha Alhou kizü lo ighini keno. Ipu inglho iküxü ikükümsü kümtsü tipau kilikithelu cheni. David no Bathsheba sasü küqhüve kela. Leshele 51 lo ninguno ithulu akeu pano pakhini pipe keu ithulu ani. Eke kughengu no David no ighono ikügha aishi püzü no Alhou phivilo ighi keno. Pano palikhi palheru kela ye pano shipe. Ye Alhou ino ohepdeve ke, ino ke. Pa ghenguno kumoe, Bathsheba ghenguno kumoe. Bathsheba no ni ghuju pu ni kiqhive ke kumoe pi khilemu timi akipimi tsüpa moe kemu ino ke. Ino pimve ke, ino kiqhive ke, ino ohepdeve ke, ino shipinive ke, no ye ni pesü akumo ipini keu aküzüpu ke. Pano kughengu ikügha aipu Alhou phivilo ighi keno, pakhini tipau hu puphelu ke. Tighenguno pano ishi pe, ino akhine shive ke. Ikhine hipau ye xukimthe vetsü, pitikimthe vetsü, shikimthe vetsü püsü no, ni pesü timi küxükithe kughulho tsüle. Ni pesü timi küxükithe kughulho tsüle. O phemoni keu mlo ilo lo petsüle. Alokthi pelo oghokulu shinshi khilpele. Ti shang no ni ohepdemoni ke. Ipi pano palikhi pa phurulu pu, ikügha ingo kela pa kipini kümtsü phurulu kihu. Timi khum akipimi tsümoe kemu ino ke ipi pikhile. Akibo lo ningu aza shi akiqo, apu shi akiqo, lothimu lothilim shi akiqo, ikügha aya lo phivilo ngo pu, ni küxü kutla ke chejuni shi ani. Eno itiji akilo keu ghulo kilo, hiye kakheli no homework tsa moe kemu Alhou no shipe ani. Akilo keu ghulo kilo, apu noqo no, aza noqo no, ade noqo no hekütsü pesü, lakhi no lakhi vilo akipini khukile lo shipe ani. Ina apu shipu, apu shimtha veke, mkamghai veke, amlai deveke, atsa kümka veke, ikipini khitsü lo ishi pilo pe ani. Aza noqo ghi tishi pilo pe ani, lo themqo ghi tishi pilo pe ani, pati pati khau no, Alhou no kükümgha gho kizü no khüno kipilo qoighil peni pe ani. Te kükümgha ke kumo ke sha. Iqüghai keu xükthela, xükükthela ye, timi akipimi tsüche moe kemu nikhiu keno nilhelu cheni. Leshele, akhena shighi kulo, leshele keu no itaghi shipani. Leshele keu no shipikeu no, ipejulo, ilhejulo, ilolo keu kemu aloküsa keu mo keno chejule. Pu ishi kimthe tsüle, ishi pe, ighono pulo pini, shikimthe ve shikeu, akive khükhüni shikeu, Alhou pulo khükhüni shikeu tipau no, alolo no qoipeghi kepu. Ilolo keu kemu agha ye shikimthe ve tsüle, ni timi hipau ye khanla ye. Iqhine pipe khamo no aghi no sake. Khilkeno iqhine pipe ani kemu hila ichipi bukha pe ngo aghi no sake. Tighenguno ilolo keu kemu aloküsa pu ani keu kha keno jutsüle. Shikimthe tsüle. Eno amlo kithe pesü, amlo kimthe pesü itsüle. Ishi pe. Iqüghai keu xükithe tipau keni. Iqüghai keu xükithe tipau kecho. Aküxükithe. Leshele lo 6:6 lo, aro 18 lo jukela leshele keu no shipe. Tsalatsa ina iqhine küsüpe qhiveke aye, ina piphemo veke aye, Alhou ye ikighini chiltsü moni cheke. Ikemu no kughono kümtsü pipheveke na tili no Alhou no ikighini chiltsü shipe. Ti iqüghai keu xükithe kecho. Iqüghai keu xükithe. Iqüghai keu xükithe lo itaghi. Aküpülü küxü lo, eno ashi küxü lo, thoka kümtsü lo, kupu kuno shi xüve cheni ishi pe ani, iqüghai keu xükithe tipau lo. Iki iqüghai keu xükithe tipau lo, kupu kuno shi keu, kupu kuno kea? Ni mlo lo lono, ni nguhi lono, ni kükümsü kümtsü pesü kupu kuno shi Alhou kimiye luve keu tino, iqüghai keu xükithe. Ningu küpülümi kutomo nighi sükhapu. Ni Alhou qani pe ani kemu khanla ye. Ni mlo kümtsü pesü Alhou kimiye move kelo no, igho shive aghi ju. Ni mlo kümtsü pesü Alhou kimiye move kelo no, ichipi bukha aghi ve ju. Ni mlo kümtsü pesü Alhou kimiye move kelo no, niu no akivi pe aghi ju. Igho kumo pe aghi ju, ichipi pe aghi ju, kümtsü gholo niu no akivi pe aghi ju. Ikemu kughono imlo ye kükümsü kümtsü pesü kupu kuno shi Alhou kimiye ni keno. Tili no. Kütami kimiye lu, Alhou kimiye lu. Eno kimiye kini kümla mla lu. Eno ichipi bukha mana, ichipi bukha ma kecho. Ikehu iqüghai keu xükithe tipau lo ye amlo kümtsü pesü Alhou kimiye lu cheni. Iqüghai keu xükithe tipau lo ye kütami kipimi kupu kuno shi khitsülu cheni ishi pe ani. Küpülü ghüzü laghi hipau lo. Ashi kütau no khanla kümsüra ye kushoktsü no shi. Kemu khuno no iqüghai pu, Alhou no kizüle ighili pu, xükithe luva keno, iqüghai keu xükithe tipau lo ye. Kütami kipimi kupu kuno shi khitsülu cheni. Ningu no Isaiah 53 aro 7 lo juke ghulo kelo. Ampeu Jisü cross lo yedake ghulo kelo timiqo no akipimi kutomo pa tsei. Pa shongu bei. Ikemu ningu no hino ithulu akeu no, pa ye pa chipiu ai. Khunoqo no pa thaigha keno pa timi tipaqo pithive kulupu kükaghi pau lo ai. Timi tipaqo mkhumu no shive kepu kükaghi lo ai. Ikemu pa no atsa lo tla khimpi moe shipe. Atsa lo tla khimpi moe. Kiu ta lo kea. Iqüghai keu xükithe lo kütami kipini khitsü püzü no. Ni chipiu aghamni no atsa lo tla khimpi move keu ghulo kelo no. Tili no Alhou no ni sükhe cheni pu tino iqüghai keu xükithe kecho. Tsaktsali kümsüjuni shiani. Kütami kumo no khaji khanla ye agibo laghi. Apu no pagho kumo mo, aza no pagho kumo mo, aden no pagho kumo mo püzü no. Ya apu no aza kipini khitsü mla, aza no apu kipini khitsü mla. Aden no apu aza kipini khitsü mla ke, kungu gha mheghe gheni ke de shimla no kwa. Kungu gha luni ke de shimla no kwa. Kungu gha luni ke de shimla. Iqüghai keu xükithe lo kütami kipimi kupu kuno shi khitsülu cheni ke. Akukhomqo, o ni kakhenla pe amoe, ni kuko ghono ni khua ake ghulo kelo. Agibo lo mhami. Alagha lo keu, agibo lo keu, akipini khitsü khamla keu anye peno kuha. Akipini khivetsü ne, kükümgha dlau no ighina iphiye. Shikive dlau no ighina iphike, akhubusho dlau no ighina iphike, tokule dlau no ighina iphike cho, khivetsü ni kükha dlau no ighina iphike, ashikigha ongkhola kighishe kukolungi dlau no ighina iphike. Tighenguno, khona kipini khitsü mla na ghaye, iqigha ishi kutla ke Alhou pivilo ngurlebi. Alhou kika ighina nke, Alhou kumto ighina nke, Alhou ngagha ighina nke, Alhou ghungkimthe ighina nke, Alhou she, ena tipau pesü, kütami kipimi kupukuno shi khitsü mla nke, tihuno shulpene, nighi tipau shinike kaptsanna, ya Alhou kha agila, khanna nighi, pake toi, iqigha ishi Alhou pivilo ngomla ve keghulo kila. Ina khepo, kijlipo, avelopo, migha keghulo kila. Iqigha ishi Alhou pivilo ngomla ve keghulo kila le. Kümzapshi ni chibi bukhaghi ve chenna shi. Kümzapshi ni una kivi bi bukhaghi ve chenna shi we. Kim kughono iqigha ishi ngwengena, ka kheleo, ta ihulo na. Ta lelelo na. Kila iqigha ive. Kila no khongo ve. No kila chino, oghogmo chenna ipi tishi Alhou no ni sagi chenge cho. Ikeu iqigha ikeu, iqigha ikeu khükthela, kupukuno shitimi kipini khitsü chene. Iqigha ikeu khükithe tipau lo, alokuthu lo müzü tüghü Alhou phuni keu tipau lo nilo lo qoipeghi chene. Keu keu tüghü no sono shola binamo, müzü tüghü Alhou phuni keu tipau nilo lo qoipeghi chene. Atüghü do atusho kiqi lono kumoi. Ikemu shilsana, avesana, imeana, küsükinishina, keu keu tüghü do sono shola binamo, nilo lono müzü tüghü Alhou phuni shikeu tipau qoipeghi cheni ke, no kibo lo tipau ane kaha, ikibo lo tipau ane kaha tiwei, tsaqi kümsü rin shane. Iqigha ikeu hipau ye, ni küpülü ghüzü laghi lo, ighono akhotoe, ighono akhotoe. Kughengu Jisü Ampeu no ni shikake. Jisü no pa kümla ajupü ka pa kümla mla abüzüna. Tüghami hapheve, küsükinimi shipevive, timi khetoni lojive püzü avela shive keghulo kila. Akhopemvilo, ashukala ngwaghi ne, nongu hulo ngwaghi ne ishina. Pa likhi yengu ye le upüzüna. Papu Alhou sasü küptsa chei, amlo tsa, tüqho tsa küptsa chei, yengu ye le keu alana, iqigha ishi ngopu. Epaghi Alhou no na, kempa ye timi shipu ighena shi. Tighenguno, pana pikeu no ichuqu ye, khuno ipu anikena tipau, pulau shinike tipau no ichuqu puke shipike. Tighenguno pa ye, pa chuqupu tipau Alhou pulo khükhüni keu papu Alhou no, pa kimshe no ayeghi pala küghüzü pu pa ke tipau, kimshe tipau shikpuni keu no pa chuqupu, aghungu no chuqupu tipau luni keghenguno, tipau chuni keghenguno, shikumtoni keghenguno, alo kütsü kithe, aka kithe, angwa kithe, aküpülü he kithe, aghuno no kithe pe buni keghenguno. Yengu ye le keu alo püzüna, papu Alhou sasü küptsa chei. Eno tipau ningu shika phanike cho. Ishi tiqheli polo ighono akimighi na akimighi likhi ningu ado kaha vai. Itimi kititi ghana paza shaghi thulu chemo vai. Pana shela pana ghi mighi ane. Kümzap no migha kela ningu ye Alhou kizü lo iqigha ingo kümsüma veghi cheni. Iqigha ingo püzüna Alhou, ni iqigha isho phivilo ighani ke, iptsa tsüle, ishikthe tsüle, isaki tsüle, ni kishi khüma sani kea, ni kishi aza shini kea, ni kishi apu shini kea, ni kishi lothemi shini kea, ni kishi apumi shini, ni kishi ilimi shini kea. Iqigha ishi püzüna Alhou phivilo ighi püzüna Alhou pütsa keu tipau ye, ighono mkhemza ani. Eno puthugho kije lono, ashita eno pesü, Alhou aghini pulo kemu kutomo avai. Tighenguno, tighenguno kükümgha ve phuve za momo kipile. Ninguno, leshile lhopti tsügho, ajo lakhi lono je khakhi kutolo jukela ishi kokpha küthü ithulu ani ke. Ike leshile hipau ye, leshile lhopti tsügho hipau ye, Jehoshaphat no, kugha keghulo kilo no, Israelimi aghümi Moab ngo, Ammon ngo, Edom lono aghümi qo no ighi püzüno Israelimi qo sasü aghü shi akeghulo kilo no hipau ye keu ithulu ani. Ikehu, panongu no aghü shi akeghulo kilo. Hili kokpha tughulo, Leshili 46 aro 1 lono 3 jukeu gholo kila tili timi qono. Ye timi no kuto kuto aghi shagapnam, nighim no ni sasa aghi shagapnam, God is my refuge. Alhou ye ini ijel chekeu ke. Ilio ke, ituku ke. Ipu ado kümtsü la pa ye ikheu kivu ke, ini ijel chekeu ke pi. Pana mlo kulo ghi shi Alhou je pipi tsükeu tipau ithulu ani. Aighi no sikini leve no naghuto no kiu kiu baba tukla ve gha namu. Alhou ye nini ijel chekeu ke, ipi Alhou je pipi tsükeu tipau ithulu ani. Amqo akiniu lo akhedo 4 lono 7 lo jukeu gholo kila. Alhou gholo ye alokivi ghokizü qo acheni. Ipu agho alokivi ghokizü tipau no aphughi sushope khicheni shipe. Alhou gholo ye alokivi ghokizü no qo acheni pu tipau no aphughi sushope khicheni shipe. Tache lono chi khakhile pisakeu gholo kila itaghi. Alhou ye akughushu kükau. Pa toi keu Alhou kütami khimkha. Pana aghumu anghi süchevetsü nani. Shekhilil kakümtsü sücheve pevetsü nani. Alhou ye akughushu Alhou kepi Alhou je pipi tsükeu ithulu ani. Aro 10 la ye Alhou ampi no ishi pi ani. Itiji ningu no atsa to shipu küpütsa akeu. Iqüghai ve. Nokhoi ngo ve. Ipu niye Alhou kepi chilo. Be still and know that I am God. Nokhoi ngo ve, iqüghai ngo ve, kümüshi ve, ipu ni Alhou kepi chile. Ipu kughengu no nongu no ni Alhou kepi chini kena, shaye qono, iye shekhenani ke, ishi pe. Hukuthu lo, 46 aro 1 la, Alhou ye, nna ijel chekeu ke ishi pe. Ashekha laghi, aro 11 laghi, Alhou ye ni shokulu ni lo ke pi. Hukuthu laghi, ashekha laghi, Alhou no ni sushon ke tipau tsa pesü pi pani. Ikihu, Alhou ye atsa hipau, iqüghai lo, eno nokhoi ngo velo, eno ni Alhou kepi chilo ke, khunoqo velo pikea. Amqo kini ithulu ani. Amqo atughu no pana Israel mqo lo pikeu tipau ithulu ani. Timi aghamna no panongu sasü aghi shi akeu gholo kila, Alhou no Israel mqo lo pe. Nokhoi ngo vele pi oi, iqüghai le pi pu ni Alhou kepi thile pi. Lelele kevile, msa kevile, lipi kevile, momu no pikthi, no shikthi, no loktsü sho pukhu bebe kheza kevile, iqüghai le, iphivile ighile, ipu ni Alhou kepi thile, isho pukhu bele, no loktsü sho pukhu bekele, no kighithi sho pukhu bekele, ni akughushu kükau kihu, ni akümzap kümlamla chekeu Alhou kihu, ni kha akeu Alhou kihu, ni nongu si jelu keu, nongu ni si jelu keu Alhou kihu, nongu susho keu Alhou kihu, ni nongu tuku kihu, ni nongu lio kihu, nongu iqüghai ngo pu ikika kumto tipau ithile. Ni Alhou kepi ithile pi Israel mqo lo ghutu tsükeu tipau ithulu pani. Alhou no ishi pani Israel mqo lo. Niye kümtsü la, akümtsü la achekeu Alhou ke, iqüghai ngo pu züna. Ni ithilo, kughengu ni kümtsü la achekeu Alhou ke. Iqüghai lo pu niye. Ikika kumto ye hipau dono ashekha shiva ipchekeu Alhou kumo aye kemu, ikika kumto ye ashekha aghile khana achekeu Alhou kepi ithilo. Iqüghai ngo pu tipau ithilo. Eno niye iqüghai lo pu niye kuchou Alhou, niye ami kuchou Alhou, khilemu no bishikhi mo nani, nongu no isho pukhe bekeu gholo kila, susho kulu ithulu nani ke, iqüghai pu niye kuchou Alhou kepi isho pukhe belo, ipi Alhou no Israel mqo pütsa keu ithulu ani. Ningu no kuchou Israel juju keu gholo kila, Zechariah, Luke 19, Luke atsa kiviu akedo 19 lo jukeu gholo kila, Zechariah, pa ye asükha kham ke. Kughengu Zechariah hipau no iqüghai shi pu züna, Alhou phivile ighi pu züna, panongu kha keu ghili juju kela ye, pa ye ngomlave. Iqüghai pu züna, pa khüpasü lheju kela ye, panongu ngomlave pu züna, niye shikithe masa ani keno oi. Niye timi lo kümzap shi püsa cheni keno oi. Niye ala kimnim keno oi. Niye kümzap shi akhne shivana. Niye kümzap shi Alhou hepdevana. Niye kümzap shi timi lo ghüzavana. Niye kutoi timi lo ghüsa kea ipi. Panongu iqüghai Alhou philo ngo pu züna, pa khü lheju kela ye. Pa ye pa akhne tipau pi pheveni shi keno ngo sümlave ke. Tighenguno Jisü sasü kushoni keghenguno pa ye aghili kutoke. Tipau tsalani Jisü no Cheke ghulo kela timi khetoni na pa pepe che. Kemu timi tipaqo ye. Jisü no akümza kümla mla cheni pi ani ke kudoi keno pejuni cheke thono. Amlo kuchou no pape chekeu ye. Zechariah khe aghi kenya. Kughengu timi khetoni pape cheke ghulo kela. Zechariah tipau ye. Pano ighono ikhone kime pi ani. Ikeu mbu bolo ikupu Jisü juni iko ipikeu hu ninguno tipau kuchou esü na shepe shi pani ke. Ikehu timi qo no kaku kiye mla no kümsü kujulu no pikeu no. Zechariah hipau ye asüqha khambi ghono kinimi ke tipau tsala niu ghi pa ye tiphimni ame kusho puche mthai. Ikemu Jisü sasü kusho luni ke ghenguno pau tiphimni tipau shipüsani kemu kümsü mono pa ye asübo lo mli kuve mthai shipe. Tipau tsala niu pano palikhi kugha, angu pu pa phuru kela pa ye, pa khini kümtsü pipe pu shikimthe, takimthe, pitikimthe pu züna, xükithe luveni shikithe pano palo la ake, timi qo no, no ishi ghi asüqha khamo no kushi cheni kepi pa thaigha kemu, pa ye tipau lo akini ibo ve shi pi ani. Tipau no makhoto shimoe. Khom tipau ye pamlo shipüsa keu khapu, ne kishipu Jisü sasü kusho luve pu ni, ikhini khiktsü ithulu pu ni xükithe veni kea. Ne xükithe khile masa ne, epi palo lo tipau no lhoi lo ize pu, pano mbu bolo iku ke. Ye timi khetoni pape chekemu Jisü no vejo ighi pu, Zachariah ikighi velo, ni sho kilo ni cheni shipu kecho. Ni sho kilo ni cheni pi ani. Ni Purana Bazar mqo. Aküpüghi pa tokusho no shi sighi va ke. Ishi tsügho amthaqi tsügho tsimta che ye ahoi pa shini pa kihu. Aküpüghi shiki ghenguno, masa ki ghono kumo kemu. Nono ishi ni ghi lo akeu ye. Zechariah toi, alolo ngo mla ve püsüna, nono iqagha ye Alhou kizü lo pishi khoju kela ye. Apu noqo no aza noqo no lo themu qono, iqagha ye shipa Alhou kizü lo kela ye. E mono ka ne, kili masa no ka, ne xükithe masa no ka, ne shikithe masa no ka. Iloksa kümtsü peve masa no ka, o ne cheuni, ne akhine khiktsü ithuluni, ikhine pipheni, eno küküma ighiluni, ne xükitheni, akhükithe shini, eno hungla ne iqagha ishi püzüna Alhou gho kulumi shini pi nono pusi ighilo akeu lo, Alhou no Zechariah ju kimchilsü kede itiji ju kimchilsü peni, Alhou she! Itiji Alhou no ju kimchilsü peni. Zechariah kighi vele, niu kilo ni cheni pi ko. Zechariah, Jisü shikimthi kile ghi sleep mo ke, ke palo lo, no ngo mla ve ke Jisü shipo ithulu ke, niu kilo ni cheni shipu ke. Kughengu kilo keno pai khavilo no pano pa khini kümtsü piphe ke. Pa khini kümtsü piphe ke. Eno shipu ke. Ino pimve chekeu no sükha chuve chekeu no ala kimni shive chu. Uthu bidi küghüsa no ino tsüshili veni shipe. Ikela ye. Jisü no keu peti, itiji no ishi no khakulu, itehi no khakulu, akibo bolo ighiva ishipe Alhou she. Itiji ni Purana Bazar Baptist, Simi Baptist Church la. Aghungu küda püthu keu küpüghü sha akeu lo. Nono Zechariah hu toi iqagha ngo jupüzüna, o khü ikhü ghili phuru kela ye, ne shikithe masa, ne kili masa, ne apu kivishi masa, ne aza kivishi masa, ne lothemu kivishi masa, ne pi, nono ino ighi ghulo kela. Alhou no, ino pidi ani. Zechariah ju kimchilsü ke toi itiji ningu ju kimchilsü pu nikile ighili peni, nik bolo ighili peni, nik khili ighitsü peni. New service la, new business la, old che la, old study la, old business la ighitsü peni. Eno ningu no, ampe Jisü kizü, küsüve mla ke, pove mla ke. Ino iqagha ishi püzüna, ikhü phuru kela we. Hipaqo, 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 hipaqo no ka we. Piphe ne, epyo ghulo kela Ampeu Jisü no alo kivishi. Itiji no khakulu, Purana Baptist Church la ighivai, pilipeni Alhou she atsa pa pukha tsü ani. Kükümgha tsa pukha tsü ani. Nighi, nika kheli ghi Alhou qhi ani kemu. Iqagha aishi püzüna Alhou kizü kela ye. Ino pidi ani. Atsa toi hipau ye. Ighenguno likhi practice keu toi kümsü lai. Ipu nighi atsa hipau, kütsüni keghenguno akighini shi, iqagha ngo pu ino ampe mkuta che Alhou qhi sigha keu lo. Ni ampe lhopung lakhi shiva, na, aza punumbe lhopung lakhi shiva. January mkupti lono, Alhou qhi sigha keu ampe mkuta che shiani keu. Ampe mkuta che lakhi shi Alhou qhi sigha kepi la. Ipi, ne yu retirement thongi ampe toku ani kela ye. Le ampe ausho Alhou qhi sigha pu, ino iqagha ngo ju kela ye. Ado hemla ye ta igho kumomu keu aghive no kua le. Kitila ichipi bukha keu aghive no kua. Kitila akipchi ghi aghive. Kitila jekjuli shi keu aghive. Kitila paghi kushou shipeni kepi la, ipi ado hemla ikupukuno shi timi kipini khizimla keu aghive. O, kakheli no shikithe masa ni, shike ghulo kela ye. Kugha migha ushin chemo bi likhi saki apu igha ani. Nighi, Zachary jukimchis kito Alhou jukimchis le, ni ka khili jukimchis le. Ni ghi kili kithene, ni khuk thene. Ebe ne Alhou sasü khamgha bu ighan kecho. Ino tolve ke ono, thoka kümtsü kupuk lai ke ono kumo kemu, Alhou ka apla ne timi kiu kaptsap nam, ne pheve ju, ki khive ju na kümzap ki hulai. Ikiu itiji. Zachary no iqagha, ngopu, pakhi ghili phujupu, Ampeu Jisü sasü kushol kela. Alo ki visha Ampeu Jisü, niu no kile ighine ship kecho. Itiji, Alhou kikimiye, Alhou kikimgha, Alhou sükusho, akhupushu keu, Alhou pive keu, tsüghapa keu, kukhope keu, kakhape keu, o kümtsü kilo kikimgha kizü tipau qoilo ghilpene, qoilo ghilpene. Ninguno Rahab kutkhaliu ghili ithane. Rahab kutkhaliu hipau ye kako kiyemna ajeli ajeli pipani ke, kako kutomo nona aghili kutapeni ke, ina philu keu kako lakhi la ishi philai. Liye, aghono ajukivi pene, bo ajukivi mghola paghi number abdiu lo ache ishi pene. Ena liye kutkhaliu pu paye pau lhidi ke ache ke, aphe aje che ke ache ke. Hekime kutomo qel che ke ghongo pau lhidi kina ala pala bu, kipelo kulalo ahu ape kümtsü na ighina tilngo che ke kümzap kini mishi che ishi pene. Ikemu kughono lina iqagha, hengo buzna, pakha bas lhirkena palolo, aka kini kümzap kemu, palolo alo kughono kahave, palolo alo inoki kahave. Tighenguno, ne Israel lho ye, kime kin lhopke, akhine khiktsü lhopke, kümgha kütsü lhopke ne, Israel lho sasü kusho masangibi, palolo tipau ye, pani iqagha, aibu pakha phuju kela ye. Hi ina kha akeu akhipa, alaghi kumo na. He kucho laghi kumo vana. Hi Alhou pulo kumo vana, keu alo inom la vana, alo kughono kaha vana. Ajukivi, akoghe kivi, aka kini kümzap angim ilo la alo kivi kaha na. Ne kucho lho phun cheni. Ebi pano lo khaktha shipe ngo akeu lo kila na, ina ikhoni kina veni shane. Jericho lo, pukjum pu keu lo kila pana, akapala na pekse ishi bencho. Pa yeghono pa küpülü kuloghi shipu. Aküpülü no phukjumi Ibrahim kakulo peküsü pe khitsei. Eno pano shipe ino itheni ke, Alhou no aphu ighibo no tsüva ke. Nono kughono aphu ighibo leghini keno, ni eno ilagha ikibo, khaltsü lo ishipe. Palkhi pa ala kimne pumo kene, itiji nighi chipini ne. Alhou itiji ipu, iza, ni, ikimi, inpu, ni, nilagha, ipi ningu tishi Alhou vilo, ningu kesi slepini shani. Ningu ni iqigha shibo kize ghi theni ke. Ningu ni iqigha ke khakthel veni ke. Ike Rahab hipau ye. Tishi eno tipau Jericho lighi ke ghulo kila. Aiho huchi kuna, aphi huchi kuna tsükhi pe khena panongu kibo kümtsü amchi pe khebuzna, panongu kibo khalki tipau ithulu ani. Pukjumi lakhi ghulo akibo shive ki tipau ithulu ani. Eno liye, kughono iqigha keu alongo bu, pakhni kümtsü piphe bu, khikithe tipau, puju shiju luve keno, ningu no pau khighili ju ke ghulo kila. Jisü abza, Jisü asa abza ghili julebi, lai Jisü asa abza Matthew atsa kivi lakhi lo ju ke ghulo kila, Rahab ye Jisü abza ghi shilupani na shicho. Kükümgha tipau ighinani kene. Kughono nino iqigha, aibuzna Alhou kizü leghini keno. Alhou keu keno tipau ithini keno. Tino Alhou no ni khülam na sünange, tighenguno Isaiah lhopti tsügho ajo chighi lo pi akeu no, iqigha ile, no khungu le. Ye, keu alam no tsa küptsal chemoe. Ningu ghi pichenge kumo mkhumza, khungu vele. Hila tsa küptsa ne. Mbu mghi kele hila tsa küptsa ne pichene. Yong ye le keu alana kuchou tsa küptsal chene. Tighenguno Alhou no Israel mqo lo, kale pi ye kele, lhelele kele, chilo itho kele, chilo ashigholo no po kele, no khungu le, iqigha ile, ipu niye Alhou kepi ithile. Alhou kepi ithile. Ilo ighile, iphu ighile. No khine pi phene. Isho bukhu bele. Kusho no ka kumto sho bukhu benke. Alaghi tipau kumoe. Kima alaghi hilo ke. Niye kuchou lo ke. Niye Alhou kepi ithile pi. Israel mqo lo phane. Eno ningu no ithe pive keu toi kuchou esla juke laghi. Timi hipau ghono kughono iqigha ishi Alhou pivile keno tilna. Pano khapasü kümtsü lhejulbu. O, ino ship nani keno oe. Ino pimve keno oe. Ino kümsü pinive keno oe. Ino püghü pinive keno oe. Ino che pinive keno oe. Ino bu pinive keno oe. Ino chu pinive keno, sho pinive keno oe. Ipi kümsülbu, iqigha ishi ba Alhou lo ke Alhou no. Khikithe tipau panongu tsübu. Pano küxü la kükümgha mheghi lu ke tipau ithulu ani. Ningu hili igha kemiqo. Uthlaki iqigha ishi pu itaghi, ni khapasü pesü Alhou lo urun shanoka. Ino xü ighive keu pasü tipau ghuthlakeu kümsüjuni shiani. Akibo shive kemu no apu noqo no ye ampe pungkeu, chighikeu, ampe shighikeu, ampe mkeu apu shi sü ighiva keno. No ye o lakhi lo kishi, ghuthlakeu kugha, aingo buzüna, kishi apu shi sü ighi ani no ghuthlakeu kümsüjupeni shiani. No ye kükümgha papu shi buzüna. Ikugha ye keu khakite tipau luve buzüna. O phukune pa kümtsü kükümgha phukune pa shighi. O lagha o tiqheli ye Alhou nono. Pukha pesü msa pe khezükeu tipau iqhiphelu ani mo kipila. Ningu aza noqo ghi ningu no aza lakhi lo iqakeu. Ampe pungu chighi shighi lhobdi shi iqave keu lo. Ghuthlakeu kugha aishi ngo buzüna ni kishi aza shi sü ighi ani no tighi kümsüjuni shiani. Lo themghi chi kümsüru lo. Nino ikugha aishi ngo kela likhina. Niu tomo chimo keu phuphelu nani keu, ngo ino shena bive keu ta atughunu na ino hukuthu tsana bikeu, ikugha keu khakithe Alhou kala no shilu cheni. Alhou ghungu kimthe no shilu cheni. Alhou ngagha no shilu cheni, keu kughono nino ikugha ishi Alhou vile ghini keno Alhou kika no Alhou ngagha no Alhou ghungu kimthe no, ni palo ngo mlave penani ke. Ngo mlave penani ke. Ipu Alhou lo ighi kithelu penani ke. Itiji Alhou no chini hakithe peni. Alhou no peni, o Purana Bazar Simi Baptist Church qo. Ikugha lo. No khoi ngo lepu isa chule. Ino kiu optsani shengene tipau chule. Ino ajo ule pkelo no tlo ule. Ino pi ule pkelo tlo ule. Ipi optsani ke no khoi ngo lepu ni Alhou kipi chule peni. Ningu Alhou sa chuluni shiani. Alhou sa chuluni shiani. Amqo akiniu. Ningu no amqo akiniu Alhou no atsa hipau pikeu ye. Aghümqo lo mpighi. Aghüm khunoqo no Israelmiqo sasü aghi shiakeno. Amqo akiniu ye aghümqo lo pipani. Ike aghümqo vilo enemies le. Israelmiqo sasü aghi shiakemi aghümqo lo Ampeu no pikeu no, he, nongu aghi shi tave. Tave. Nongu anguqo ghi ino, he chevetsü nani, he phavetsü nani, nongu ye akakaha. Nongu shekhil kakümtsü ino shipsavetsü nani. Ni akughushu lo kipi ithi, ikugha ngo. Ikugha ngo, no khoi ngo. Ni akughushu kükau kipi ithi lo pi, aghüm saki keu tipau ithulu pani. Ningu no ipi kulu ake do 14, ajo 13 no ruso keu lo kila. Moses no kughono Egypt lono Israelmiqo sasü puthesü wuchekeno. Panongu ye ake. Akuhu züghi kathani ngo ake ghulo kila kathalumphe. Eno Egypt mqo ye Israel mqo no pano kakhemshi je pu pano khepu vekeu ye ngu ye le küngu gha leve pu züna. He ningu ideshi le ta pano gha saghiveni. Ita pano pano ni kakhemshi peni pi khurushi aghikishila qopheve kemi. Akhezo khala eno ghishimi ishi hapu ke akauna. Kela panongu ye akuhu züghi kathane shiani, kathalumphi. Eno panongu no shipu jukela aghüm no panongu hachini. Ikela tili Israel mqo no Moses vilo mchoke. Ningu pala hula namthile beke bi shake. Kushena alamtala sagba shini bithine shanke shipke kemo. Aghüzü huthumphilo no Moses ye ikügha, aya Alhou phivilo ngo büküma amlo tsa küptsa pani ki hule. Moses ye amlo ithamo no shi. Kyo ngo ikügha, ishibu Alhou küma Alhou no kishi ino sasu nani, ino nongu züxu shi aghi shivesü nani, msake bu kumo, ino khekto nani, ino osho nani, ino olio shi nani, no ye sho mungu bel nani, eno anytime, like, koko tuxo dolo amnye ogholo ngo anangibi, ikügha, ishi ngo ba Alhou sasü küptsa bu cheni kihu. Moses no shipe. Israel mqo lo shipe. Ithakevi, don't move. Be still. Ithakevi, nokhoi ngo. Nokhoi ngo lo. Rane, Alhou no ningu züxu shi aghi shivesü nani. Agham hipaqo pithivesü nani. Eno khilemu ningu ye agham hipaqo ithulu kithemai, ishipe. Kuchonam Alhou no Moses pütsa bu. Owa jo pekhe. Eno küsü tipau azüghi lo chosü lepke, azüghi chosü ke. Ala ipeghi buzü azüghi tipau khaive no panongu ye, ala khathasü ikut pu ithulu. Egypt mqo no ithulu ke ghulo kila, ni kakhempa pu no ghi shagha pa, kushe ningu ye kathamla nge no kümse. Panongu no lakhi kümsü mave keu ye. Alhou no, pa küta keu azü fukta akela ghi ikügha, ashi khekto sasü je keu, panongu ye tipau, mthave. Panongu no mkhumza je keu, khur shilana, khur kulana, aghi shi tipau lana, eu he shi, Mkhumza chekeu tipau lono tolu nani khashi kümsai. Ikemu Alhou no iqigha, aishi, Israel mqo sasü chekeu panongu ye, aghungu ne tikhave tsükeu tipau ithumlave. Akhe kiza shi hipaqo no kushinge pe. Ikela, panongu ghi alamtale lo ghi. Eno kughono, Israel mqo no, azüghi tipau kathave keno itaghi Alhou no aza tse Moses vilo mta zo ajo pe khelau. Aksür azüghi lo choslep ke. Kughono Moses no Alhou yeza lu keno. Azü tipau hu no panongu aghümqo imve. Eno panongu khurshi khurkulu tipaqo kümtsü no ani bala melve kela. Ningu no arhumku lono rüso keghulo kela. Egypt mqo ampeu no shipani. Ningu hili no ipeveni. Alhou no Israel mzüxu shi ni sasü aghi shau vai. Choi. Lo she. Ni züxu shi Alhou no. Pana züxu shi ni sasü aghi shau vai ke ningu ipeveni pikemu. Ipemla pu thive ke. Eke tipau kathani sha kela. Iqigha aishi Moses no Alhou sasü küpütsa pani ba Alhou no Alhou tsa tipau tungkupütsa pesü Israel mqo lo pike nongu ye. Itha kevi, msa kevi, Alhou no ningu züxu shi aghi shivetsü nani pu, aghüm hipaqo khilemi ithulu kthema pike kuchou no mshi. Aghüm qo thiye pu, akumo ipesü ighi pu panongu ni thini ithulu kewai. Aghüm wai pithiva tsani, ithulu kthema ni shipe. Ni akukho mqo lo pini shakeu ye. Alhou no leshele lhopti tso aro chighila. Amqo akiniu ye, aghüm qo saki keu tsa pani kini. Iqigha-ive, nokhongove, kushe mkhumzai cheni. Noghishi, noka kumto, tomla, ina hechevetsü nani, ina aghi shi nani, ina Israel mqo züxu shi nongu sasü aghi shi nani, nongu tomla ve nani. Ebo nongu no tomla ve bu ina tol keghulo kela asha ina aye khana, ije kipu shi nani, ni ije shi khetsü nani shipke. Kuchom shi Alhou no Israel mzüxu shi aghi shitsü. Eno aghüm tipaqo kümtsü azü no imve pithivetsü. O küpülümi kivimiqo, apunoqo, azanoqo lo thipulo thilimiqo, Alhou kime chekemiqo. Ningu iqigha aishi ba Alhou pivili ighi ktheni. Nino kughono iqigha aishi ba Alhou pivili ighi ba Alhou ye nono Alhou ke. Ongno Alhou kütam khum kha ke. Nio phemo ke. Nio sijeni ke. Nio gholo ke. Epini keno. Alhou no tili no paka piphenani kini. Pakumto piphenani keni. Ni züxu shi, ni ghümsasü aghi shivetsü nani ke. Hili lugha akimi kümtsü aghümsasü küpüghani thono. Khonam küpüghümo keu kahana. Eni ghi Alhou qa akilo. Alhou kuthu lo aghi shiqalo ngani thono. Aghüm jeli de nono ku küpüghani keno nono ithani na. No kibolo, ikibolo, akipchi ghüm kyo, amlo kighide kyo, chukümzü kyo, shokümzü kyo, akholoni shimo keu kyo. Akighini shi shimo keu kyo, kütami kipini qhitsüni shimo keu kyo, anekushu kyo, aghichi po kyo, cho igho kumomo kyo, chibi kumomo kyo. Ajeli kümzap anna shi aghami. Ike ishi hi, aghungu kütap tsükeu, kuhola kive chono, ningu no kuhono, iqigha ishi ba Alhou vile ighini keno Alhou no ni khikthetsü buzna Alhou ye. Nio phivilo ngwani, iqigha ngwani. No ye Alhou kimi ni thivai, o kükasho ino pukha belvai, o ngagha ino pukha belvai. Ongno lo kütami khum kahai. Ina kha ake tivla ni o sasü kütsük me khini ke. Ni kha kithetsü lo ipi kono. Nina Moses ni iqigha ishi ba Alhou pivile kela Alhou no pa sa fuskete. Nina Alhou phu ighini kene tina Alhou no. Ni ghüm kümtsü pithivetsü ni shen ke. Ishi ahoi bo khol kive chono. Keu ena kha ake dakhla aghüm sasü küpügha nani thono die. Küpügha nani thono ikemu. Khije küpügha keno Alhou no tokulu ni tsükthe, ni tsükthe, ni tsükthe peni va. Tokulu ghana no ni tsüpeni. Itiji, Alhou kukha ghau, akithi ghau, aküsü ghau, accident ghau, asa moloksa kumo chekeu, masai chive chekeu, lipi ve chekeu ghau, ni ghüm sasü küpügha keu, Alhou no ni züxu shi aghi shivetsü peni, pithi khavetsü peni, pithi khavetsü peni. Alhou ino keu, iqigha keu pesü, ningu tsüpeni. Iqigha keu pesü, ningu tsüpeni. Ningu no, ni ashe question shaye. Ningu no, Joshua, juke ghulo kila. Joshua no Israel mqo sasü Jericho tupike leoni uke ghulo kila. Ya tupike tipau ye, akjelo, akushlo ye, mna mghatsa, kutho küzü kije kusho ke. Panongu ye, Israel mqo ye, kum au kümsau ke tie, ashikala shimlai. Ikihu panongu ye Alhou no azazke cheu ke. Ikela pano, iqigha ishi Alhou pivilo ngo ake ghulo kila, Alhou no ghishim lakhi azüta pesü putse. Ikela pa ye shipu thobo, no ye ni lam keu pana lam kea ishi pinjue. Ekela ghishimti vono, ni khuno la mi kumoe, ni Alhou ghishime ishi pe. Ikela Joshua na pai khavna pa na Alhou la na Joshua na ye Alhou la ni kagha, ango ba Alhou na sasü guptsa chekeu timi ki hulai. Le, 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 mo buzna lai. Pai khavete kagha ikithe kene, no khoi ve kene, pich kho buzna. Nyo ke hile ani ni keu shima sa ke pinju ke cho. Lai. Le, le, shi, ai, Israelim qo Alhou ghishimi ghiva, ningo tol nebi. Le, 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 gha mo ke papa, ikagha ikithe ve ke. Oh, hiye Alhou no ghishimpu aki asegha na. He ni keu shima sa nchingela. Lai. Ebi pana, khokhne bas ni keu shima sa ke pke. Pana kishe ko ship ke cho. Atsala, atsala, atsala la ghuthu, hom khabuzna, tipo, aphughi hom khabuzna, afko tipo fucho buzna, atsala akütsünyu ye, ashnemna atughu shi buzna, tipo hom khabuzna nong no gona, afko tipo fucho ni kena, ku shegha ni kena, atupiki tipo ne lai kevena ni bu nong no tolvena ne, ishipi. Alhou no, panongu züxü shi aghi shi tsükeu. Israelim qo ye aulo nami phichomoe. Ikemu, kughono panongu no Joshua no ikagha haishi Alhou philo ngo bu Alhou no ayeza tsükeu tipau aghokulu shi pelu kena. Atsala akütsünyu. Panongu no afko igha keghulo kila. Alhou ghügha tipau, Alhou kika kumto hili. Shile, shile lhobdi tsügholo pa keu. Ina nongu angu kümtsü hecheve sünani pa keu hu. Nangu tono sikini ve kuku shep nama Alhou no nigholo ngange nem samo pa keu. Alhou ye aku shu kau ke pa keu. Aka tipau pe phetsü ke. Iba afko fucho ke ghulo kila atupi ke na ile qive. O küpülümi kivimi qo. Itiji ni kibono ku tupi ke na shushu angya. Ikra kinem dolo, ta amlo kümtha kile keu tupi ke shoengyo. Le. Aten dolo, siblings qo dolo, kuna kena kitla kime kile mla ke doi, keu, alima la ga chiti dolo, kukela kla shi khau tom la keu, kukela aloino khau tom la keu, dibo tupi ke na shusho epe ngo va kyo. Alhou no itiji atupi kiti kümtsü tula vetsüpeni. Tula vetsüpeni. Joshua no ikagha ishi Alhou phivilo ngo kela, Alhou no kiu shilap kena dibo ghokulu shike ghulo kela, Alhou no aghümsho tokulu pesü tsüke. Itiji ningu no Joshua no hutoi, ikagha ishi buzna Alhou phivilo ghulo kela, Alhou no pau ghishimi nik bola bu tsüpeni. Ikra kinem dola bu tsüpeni, küsambam dola bu tsüpeni, akitomi aksum dola bu tsüpeni, ningu Alhou qem dola bu tsüpeni, khakem dola bu tsüpeni, alekshem dola bu tsüpeni, alekphem dola bu tsüpeni bu, keu tupu kena, shisho le sangena itiji dibo, Alhou kükala na dola vetsüpeni, Alhou she, Alhou kala na dibo dola vetsüpeni, ena tokulu dibo besa Alhou na ningu tsüpeni. Küpülümi kivimi qo, Alhou no ship ke kwa. Nokhoi ngo le, ikagha ngo le. Mbu mghui keu ala ye jro küptsa mla. Mbu mghui keu ala ye amlo tsa küptsa mla ke. Amlo tsa küptsa ni ke ikagha ishi buzuna. Ilo ighili no khükthe tsüne. Ino shipivi tsüne. Ino kümgha tsüne. Ino laghi kakhe tsüne. Ino khine khe tsüne bi Alhou no ningu pütsa ni ke. Alhou ghol veni ighile. Alhou ghol ni ighile. Ningu kutla ke pishi khon shane. Ningu kutla ke pishi khobe ngone. Küpülümi kivimi qo. Ikagha ishi kutla ke Alhou phivilo ighijuni ighile. Ni kishi Alhou no kizülo kha cheni kipile. Ikagha keu khükithe tipau lo. Nili khini khüpasü lhejul bu ni khine biphel cheni pike itiji. E nika kheli ghi Alhou qem kemu kupu lai kemu timi kumo ke. Ikhine kutomo piphe ke pani thono. E nighi ti piphe ni ghanna. Nongu lono ni piphe khaba Alhou küküma ni ghan ke ne. Ino toli ghono kumo ke. Apuno qo kutla ki ikagha aingo buzuna. Apu lakhi lono kishi qasi ghan kena kutla ki kümsü jumo kea. Aki bolomna aloki vishi. Ye ipu ye aloke. Ipu kighini la kükümgha cheni ke. Ipu juithulu kighini alovi cheni. Ipi lu cheni mo kea. Ningu aza noqo. Ikagha ye kutla ki aloki züle ighine. Kishi aza shani kipile. Ikimna, itenna. Alhou shikimthi kikeu Alhou no anipu kivi tsükhe. Aza kivi tsükhe. Ni iza hipau ye ru amrun shikekua. Ni iza hipau sütsa chulu kena ilo vilu cheni keu kapi ateni qo chipilu cheni mo kepila. Akimna inpu kela rupkhu keghulo kela niye. Alhou ki ithulu ake te ithulu cheni pipilu cheni mo kepila. Uthaki iqaghai ngo jupu kümsü junye. Lothemu lothelimiqo, iqaghai ngo bu okhüpasü liheju noghi. Olethe küxü khilhekula momo. Alothe küxü la mükha mükhi keu ye mghacheni kene. Khunono alothe küxü la iqaghai ishi Alhou phivilo ngoni kena dibana ye Alhou nana sükhecheni kene. Uthaki okhüpasü liheju peni shiani. Küpülümi kivimiqo. Iqaghai ishi püzüna. Xüküthe tipau mighi lunike, itiji Alhou no ningu lo pi ani. Purana Bazar la Baptist, Sumi Baptist Church la apnoqo azanoqo lothemu lothelimiqo. Iqaghai lo, eno ni Alhou kipi thilo pi ani. Ni osho nani ke, ni okhupu nani ke, ni okhine khitsü nani ke, ni oshikumto nani ke, ni oshipivi nani ke, olaghi kakhitsü nani ke, iqaghai ngo bu ni Alhou kipi thile pi pi ani. Ningu Alhou lo nkene, ningu Alhou lo ne. Hile ghive kimiqo, Alhou sasü, ni itiji Alhou sasü, amlo tsa küpütsa ni shiani pikemi aghi ye o alana puthogho tsüpeni shiani. Ni Alhou sasü amlo tsa küpütsa ni shikepi aghi ye, Alhou she, Alhou she, Alhou no kümgha tsüpeni. Alhou she, Alhou she, iye, Alhou sasü küpütsa kiba shekhaghile khake. Nono itiji, o vihu pipesü Alhou sasü küpütsa keghulo kila. Alhou no, o kümgha tsüpeni va, o jukimchi tsüpeni, o jukimchi tsüpeni. Puthogho vekimi, uthaki ashe shinele peghitsünima, shikimthi. Khemqo no, panongu no, panongu, nongu shobe no akighi shi tsünani ke. Kiptimiqo no, yu piu, eno, totimiqo no, yu aju, khakhemqo shikimthi nongu no akuto tsülo. Ningu Alhou sasü küpütsa ni kene. Hili peghimo pünamo. Iqaghai ishi bu Alhou pivilo keghulo kila Alhou sasü küpütsa kipu kutomo phulu nani kene. Iqaghai ngo kelo nikhu kena phulu nani kene. Iqaghai ke khono Alhou no kuchou tsa ipütsa ni shiani kene. Alhou no itiji ni gholo mla tsüpeni. Khona akibo. Ei, ikibo ye Alhou tsüma saptsani. Ni kibo ye mighi mghai keu dapachi. Ni kibo ye akighini domkhe. Ni kibo ye kikime tsamkhe. Ni kibo ye külakshimkhe. Ni kibo ye alokuno khake adoksho shivake. Itiji iqaghai Alhou vilo bu. Alhou no ni kibo kümgha tsüpeni ipi kümsa aghi ye. Ni kibo pesü Alhou tsüni shiani ipi kümsa aghi ye. O alana puthogho bu ashe shino hile peghitsüpeni ke shikimthi ani. Alhou she, Alhou she, Alhou no kümgha tsüpeni, Alhou no kümgha tsüpeni, Alhou no kümgha tsüpeni, Alhou no kümgha tsüpeni. Khona akhone küsü khokhine mla kemi aghi ye alakhila qave tsüpeni. Kemu kütami chi khokhine bu ningu Alhou pütsa ni hili ghi move nam o alana tishi nono Alhou pütsa tsüpeni shi ningu aqo shi akighi shingine. Alhou she, Alhou she, Alhou she, Alhou she, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akimithe, akimithe, aje kipe na jukuvü Alhou. Labucholo nani kime ni kuba nani kümgha tsü chekeu Alhou. Aki shi aki küsü kümsa kümtsü pesu kiza khitsulu pagani küngu kümtsü tsü ke. Hallelujah, Alhou she, Alhou she, Alhou she, Alhou she. Oh, kiji ni khüpe so kiza khitsanye. Nyu tomo chimo kyu, nyu mi kemne kipe so kiza khitsanye. Ni shikithe tsülo, khukimthe tsülo, thakimthe tsülo, pitikimthe tsülo, eno shipivi tsülo, kukhophe tsülo. Hallelujah, Alhou she, Alhou she. Akibo shive na adeni thulo na akimi, atita kukho tsülo, atita kukho tsülo, atita kukho tsülo. Kiptimi ji kukho kümgha tsülo. Akhushul peni, Alhou pivil peni, Alhou kukho ko Jisü jeni nthave tsanye. Aküsü tsüghabe ngo ake Jisü jeni nthave tsanye. Chukümsüghau, shokümsüghau Jisü jeni nthave tsanye. Akümla chine kikime mla ke Jisü jeni nthave tsanye. Chighi saja chipna mla mla ve chike Jisü jeni nthave tsanye. Ishighi na hila ngo shul peni. Apu kive aza kivi shul peni. Tikhalim kivi shul peni. Hallelujah, Alhou she, Alhou she. Nona apu hipau ghaze mgha kümtsü. Adeni hipau gha kümgha tsü peni ko shikimthi ani. Hallelujah, Alhou she, Alhou she. Yesü tashi timiqo.